Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakalikad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2 sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Oktubre 9, tuiga 2025. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is 77 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon, ini mo lagan mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalagwan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Atensyon, atensyon, atensyon sa aton sining mga kabombo. Kaya may yara sa 12-hour scheduled power interruption. Pati gayunon ang More Power Iloilo sa Domingo adlaw. Ano nga mga lugar ang apektado sini magtutok lamang diri sa Bombo Radio Iloilo. Sa pihak gabahin, Iloilo City Councilor Sedfrey Cabaluna ginawelcome ang feasibility study sa Swedish government para sa Metro Iloilo Integrated Public Transport System. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, metal railing sa Esplanade 5 ginisla na sa nga semento angon niya hindi na kuno pagkawaton ang pamangkot sini pila ayhan ang gasto sang sini government sa pag-ilis ang sining mga metal railings into concrete o kag din ang source of funds sini base mangin another hukos-pukos naman inibla. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, isa ka manunudlo na traumatized ini matapos nga ginatayaan sang gunting sang isa iya ka minor de edad. Kagang hambal ti paano abito kung huldapon nakasubong? Tikaron mga biyan, ginpalabot naton ini sa City Social Welfare Development Office. Mag-coordinate ini sila sa Lapas Police Station, tuhoy sa sining makakululba nga eksperyensya sa isa ka manunudlo nga nagabantay lamang sang salakyano sang modernized bus o kon na minibus. Sa dugang pang mga talupang doon karon nga mga balita, local government unit nagakadapat nga magpadayon nga magkoordinar sa mga building official nga i-monitor ang mga building sa probinsya sa Iloilo. Muni madalakuan mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Sa mga mainit kag talupang do naman iyang mga balita nasyonal sa aton sini karon iyang pagpangalagad aton man sini iyang pasiplatan ang mga mainit nga balita nasyonal nagakalinabo sa palibot sang pungsod na Pilipinas. Ang latest diri karon mga biyan sa sining development may kantanan sa liderato sang Blue Ribbon na committee nga mo karon ang nagapangusisa sa mga kontrobersyal nga mga ghost project. Sang pungsod naton ginapili bilang acting Blue Ribbon chairman si Senator Erwin Tulfo. Sa aton sini nga mga kabumbo digin nabaton manini ni Senator Erwin Tulfo nga maging acting chairman sa Senate Blue Ribbon Committee suno sa kay Senate President Vicente Tito Soto III. Ginpayag ni Soto nga matapos nga ginpanigayon ang caucus majority may kantanan sa panaog sa pwesto, pag step down ni Senator Panfilo Pinglacson bilang chairman. Ginpayag diri nga nagakaangay gid lang nga si Senator Tulfo ang magauyat sa komitiba bangod nga siya ang vice chairman diri. Ginpayag ni Soto nga una sini Banwa, nagpamalibad ang 5 ka mga senador nga posible nga magtalos sa kay Senator Pinglacson
ang 5 sa mga ginpalapitan una nga posible nga talo sa kay Lacson ang musanday Senator Ejercito, Rafi Tulfo, Ontiveros, Pangilinan kag Pia Cayetano. No, pero pwede sa gyapon kuno nga mangin nominis ang 5 para nga mangin chairman sang komitiba. Dugang pa si Nini Soto ginapasiguro sa iya, no, ni Tulfo nga magapungko lamang ini siya bilang acting kag hindi chairman sang komitiba. Matunon niya, no, kag acting lang kuno anay sa aton sini nga mga kabumbo. May kang tana naman sa pagkwestiyon ni Senator Amy Marcos nga ginapauntat ining hearing sa mga anomalya nga flood control project kinpay ni Soto nga dapat pamangkuton niya ang pila ka mga senador nga nagakwestiyon sa hearing sa Senado subong man nga patigayon sa investigasyon ang Independent Commission for Infrastructure. Sa aton sini nga mga taga-Palamatete, no, nagakadapat nga magpadayon gid man ang pagpangusisa sa bahin karon sa Senate Blue Ribbon Committee. Kay ti paano ini sila karon makadihon dira sa nga panibag-o sini nga mga legislative measures natuhoy para iya malikawan ta na ining pagpangumisyon sang pila iya ka mga rakitiro kag rakitira nga mga opisyalis sang gobyerno. Di dapat magplastar kita dira sa nga mga pagsulundan nga mapasiguro nga malikawan na ining pangraket sa mga sindikato, mga public official man o kon mga opisyal sa Department of Public Works and Highways. Dugangan naton ini karon sa aton sini panay nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong tugtog nga. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Huwebes, ika-Huwebes sa buwan ng Oktubre taong 2025 at sa Giving ating gifts Christmas for countdown, everyone. 7 days What matters before now Christmas is Day. this Christmas we Sa ulo share. ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ang Office of Public Counsel for Victims ng International Criminal Court nanindig ang magsagawang muna ng medical evaluation kay dating Pangulong Duterte sa halip na indefinite adjournment. Ang Senado ay pagpapatuloy ang investigasyon sa flood control scandal sa ilalim ng bagong Blue Ribbon Committee Chairman. Abangan din mamaya sa ating mga bagong balita mga kabombo ang ombudsman na si Jesus Crispin Remulla, opisyal na pong nanumpa bilang bagong tanod bayan. Pangulong Marcos, meron daw mga bagong bilin sa bagong ombudsman. Ang Department of Public Works and Highways naman tinukoy bilang ghost project ang mahigit 400 flood control projects sa buong bansa. Sa ating provincial report naman, mag-asawa sa General Santos City patay sa malagim na aksidente. Police trainee itinuturong nakabangga sa mga biktima. Sa ating international news, ang Israel at Hamas pumayag sa unang yugto ng peace plan sa Gaza ayon yan kay United States President Donald Trump. At sa sports balita, para sa mga NBA fans, si Wembanyama at itong si Keldon Johnson, pinangunahan ng Spurs para itumbang Miami Heat. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Tinanggihan ng Office of Public Counsel for Victims ang hiling ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na ipagpaliban ng walang hanggan ang lahat ng legal na proseso laban sa kanya.
Sa halip iminungkahi ang agarang medical assessment upang matukoy kung siya ay fit to stand trial. Ayon kay Office of Public Counsel for Victims Principal Counsel Paulina Masida, ang ulat ng depensa tungkol sa kalusugan ni Duterte ay hindi sapat para ipagpaliban ang kaso. Dapat itong suriin niya ng independenteng eksperto upang matiyak ang kanyang kakayahan sa paglilitis at maiwasan ang pagkaantala sa proseso. Binanggit ng naturang opisina na lahat ng posibleng hakbang ay dapat isagawa bago isaalang-alang ang indefinite adjournment dahil may interes sa mga biktima at ang international na komunidad na makita ang pag-usad ng kaso. Idinagdag pa nila na ang interes ng katarungan ay nangangailangan ng mabilis at patas na paglilitis, kasama ang karapatan ng mga biktima sa katotohanan at sa pananagutan. Bagamat tinanggihan ang hiling ng depensa, sinabi ng naturang opisina hindi tutol sa status conference para pag-usapan ng mga opsyon at maging ang schedule. Si dating Pangulong Duterte nakapit ngayon sa The Hague, Netherlands mula po noong pang buwan ng Marso dahil sa kasong Crimes Against Humanity ay dapat sumailalim sana sa pre-trial hearing nitong Setyembre 23. Ngunit ipinagpaliban matapos igiit ng depensa ang kanyang kakulangan sa kakayahang alalahanin ang mga detalye ng nakaraan. Ngayon pa man, ipinakita sa kamakailang panayam ng kanyang pamilya na kaya pa niyang talakayin ang mga kasalukuyang isyo kabilang na iyong kontrobersyal na flood control scandal. Nagpapahiwatig na maaring magpatuloy ang kaso matapos ang pagsusuri sa kanyang kalusugan. Samantala, inihayag ng Bureau of Immigration na kasalukuyan nilang tinutukoy kung sino-sino sa 33 personalidad na isinailalim sa Immigration Lookout Bulletin Order ang nasa labas na ng bansa. Ayon kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval, naasahang malalaman ngayong araw ang listahan ng mga individual na wala sa Pilipinas. Ang mga nasabing personalidad ay iniimbestigahan kaugnay ng umano'y maanumaliang flood control projects na nagkakahalaga ng bilyong piso. Kabilang sa mga pangalan sa Immigration Lookout Bulletin Order ang ilang mga mambabatas, mga dating opisyal ng pamahalaan at ang mga kasalukuyang nasa serbisyo publiko. Layunin itong Lookout Bulletin Order na mabantayan ang galaw ng mga sangkot habang isinasagawa ang mas malalim na investigasyon. Itong Bulletin Order ay isang mekanismo ng Department of Justice na ipinapadala sa Bureau of Immigration upang alertuhin ang mga immigration officer sa mga individual na may kinakaharap na investigasyon o kaso. Hindi ito kapareho ng Hold Departure Order, ngunit nagsisilbing babala upang masubaybayan ang paglabas ng mga sa bansa ng mga nasasangkot. Itong investigasyon ay pinangungunahan ng Independent Commission for Infrastructure na nagsusuri sa mga flood control projects na umano'y overpriced, ghost projects o hindi tumutugpa sa aktual na implementasyon. Ilan sa mga proyekto ay sinasabing pinopunduhan ng malalaking halaga, ngunit walang sapat na ebidensya na aktual na konstruksyon. Sa kaugnay pong balita, nilinaw din ng Bureau of Immigration na ang Immigration Lookout Bulletin Order ay hindi ho katumbas ng Hold Departure Order o Warrant of Arrest na maaari pong pumigil sa sinumang individual na umalis sa bansa. Ayon pa rin kay Sandoval, ang naturang order ay hindi ho makakaantala ng biyahe ng sinumang taong sakop nito, maliban na lamang kung may iba pang mga legal issues. Ipinaliwanag pa niya na ang naturang order ay nag-uutos lamang sa mga immigration officer na bantayan at itala yung pong galaw ng isang individual sa pagpasok o paglabas ng bansa. Bahagi rin ng mandato nito ang pag-verify kung may umiiral na o arrest warrant o ito yung Hold Departure Order laban sa naturang individual. Dagdag pa ni Sandoval, hindi kayang subaybayan ng Bureau of Immigration ang pinal na destinasyon ng mga nasa watchlist at umaasa lamang sila sa mga dokumentong sinusumite gaya huyan ng plane tickets. Ang pahayag ay kasunod na rin ng kahilingan ng Independent Commission for Infrastructure sa Department of Justice na maglabas ng Immigration Lookout Bulletin Order laban kina Senator Francis Escudero o Chis Escudero, Senator Joel Villanueva, Senator Jingo Estrada, House Speaker o dating House Speaker Martin Romualdez at iba pang kasalukuyan at dating opisyal ng pamahalaan na iniuugnay sa kontrobersyal na flood control scandal. Sa kaugnay pa rin po mga development na sa ilalim na rin ho ng Immigration Lookout Bulletin Order ang apat na kinatawan o kongresista ng Quezon City sumunod pagkakadawit din sa flood control scandal. Kinabibilangan ito ni Representative Arjo Atayde, Representative Patrick Michael Vargas, Representative Marivic Copilar at dating Congressman Marvin Rillo. Ang apat na kongresista ay pawang kasama sa request ng Independent Commission for Infrastructure na maisuhan ng naturang order na ipinadala nito kahapon sa Department of Justice. Kung babalikan ang naunang serye ng pagdinig na sinagawa ng Kamara de Representantes at Senado, pawang nabanggit ang pangalan ng mga kongresista sa testimonya ng mga resource person na ipinatawag sa congressional hearing.
Posibleng nabanggit din ang pangalan ng mga ito sa sariling pagdinig ng Independent Commission dahilan upang hilingin ng komisyon ang paglabas ng lookout bulletin laban sa kanila. Gayunpaman, hindi rin ito malinaw dahil hindi ho bukas sa publiko ang naturang pagdinig. Una nang pinabulaanan ng aktor at ngayon kinatawan ng Quezon City na si Atayde yung alegasyon ng mag-asawang Curly at Sara Diskaya na nakinabang siya sa mga manuwalyang government contract o mga government project. Git na Atayde, hindi siya nakipag-ugnayan sa mag-asawang contractor. Sa ngayon, hindi pa nagbibigay ng komento itong sina Representative Vargas ng 5th District ng Quezon City, Copilar ng 6th District at itong si Rillo na dati yung nagsilbi sa 4th District ng Quezon City. Kasunod pa rin po yan ng inilabas na lookout bulletin. Kung babalikan, mula po noong 2022, tumanggap ang Quezon City ng hanggang sa 17 billion pesos na halaga ng mga flood control project. Sa ilalim po yan Department of Public Works and Highways at ayon naman kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, marami sa mga naturang proyekto ay substandard, hindi gumagana at ang iba ay pawang mga ghost project lamang. Sa bahaging ito, mga Kabombo Star Nation, kuha pa tayo ng mga report dyan sa bahagi ng Senado. Tuloy ang investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee ukol sa flood control scandal. Ayon yan kay Senator Tulfo. Yan ang report ni Bombo J.C. Galvez. Tiniyak ni Senate Blue Ribbon Committee Acting Chairman Senator Erwin Tulfo na magpapatuloy ang investigasyon ng Senado ukol sa mga maanumalyang flood control projects. Sinabi ni Tulfo na bagaman kanselado muna ang nakatakdang pagdinig, inaasang posibleng maipagpatuloy ito sa ikatlong linggo ng Oktubre sa gitna ng mga budget hearing ng Senado. Gayunman, binigyan din ng Senador na maraming isyong dapat ding matutukan bukod sa flood control projects. Anya, dapat ding matutukan ang issue sa presyo ng pagkain, importasyon na nakaaapekto sa mga magsasaka at sa kakulangan ng tulong ng PhilHealth sa mga pasyente. Samantala, kinumpirma rin ng Senador na nagkausap na sila ni Senate President Vicente Soto III hinggil sa pagpapatuloy ng investigasyon. Ayon kay Tulfo, malinaw ang direktiba ni Soto na tuloy-tuloy ang pagsisiyasat at kung may masagasaan anyang big fish ay dapat na mabunyag. Sa huli, binigyan din ni Tulfo na layunin ng investigasyon na makabuo ng batas na magbabawal sa mga mambabatas na makialam sa implementasyon ng mga proyekto. Anya, itong nakikitang paraan upang maiwasan ang korupsyon sa mga proyekto ng pamahalaan gaya ng flood control. Una na ring sinabi ni Soto na tuloy ang pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Anya, palaging buhay ang investigasyon ng komite. Patuloy yun. The Blue Ribbon is always alive. It's always alive. That's the only committee na may motu proprio powers okay? Now, it doesn't mean that because nasa break o nasa out of town, it doesn't mean that the Senate is not working. The reason we have this break is so that the committee hearings continue. There will be continuous hearings of the different committees and even most especially the Committee on Finance almost daily. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mula dyan sa may Senado ng Pilipinas, dako tayo sa Office of the Ombudsman, si Secretary Jesus Crispin Remulla, formal na pong nanumpa bilang bagong tanod bayan ng ating bansa. Maki-update po tayo sa mga kaganapan dyan sa pamagitan ni Bombo Gran Hilario. Formal nang nanumpa ngayong araw si former Department of Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla bilang ikapitong ombudsman ng bansa. Pinangunahan mismo ni Supreme Court Senior Associate Justice Marvic Donen ang oath-taking ceremony nito sa Korte Suprema lungsod ng Maynila. Ang pagkakatalaga ni Ombudsman Remulla para sa naturang posisyon ay kasunod ng siya'y piliin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. mula sa shortlist ng Judicial and Bar Council. Sa kanyang panunumpa, siya'y itinuturing ng ganap at opisyal na ombudsman kapalit o kasunod ng pinalitan niyang ng nagretigorong si Samuel Martires. Butetoy, ibinagi ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla ng naturang posisyon ay siyang hiling niyang mapagbigyan ng Pangulo. Kung kaya si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay mayroong umanong mensahe sa kanya buhat ng maitalaga bilang panibagong tanod bayan. Bilinaan niya raw nito na pangalagaan ang pagpapanagot sa mga pampublikong opisyal ng mga sangay ng pamahalaan bilang tugon sa hinahanap-hanap ng taong bayan. Ating pakinggan ang bagong ombudsman na si Jesus Crispin Boying Remulla. Sabi niya, yung accountability of public officers, pangalagaan mo talaga.
At hinahanap ng taong bayan yan. At ako naman siyempre, yun naman ang hinahanap kong trabaho. Yun ang aking hiningin trabaho sa kanya. Kaya nagkasundo naman kami dyan sa bagay na yan. At marami pang iba na kinakailangan gampanan para mapabuti natin ang takbo ng ating bansa. Samantala, bilang former Justice Secretary, kanya namang ibinenda ang mga nagawa nito para sa naturang kagawaran. Mula nang mag-umpisa kung saan inilarawan niya ito bilang masalimuot, iiwanan naman niya itong marami nang nabago. Sa ating pagtutok sa mga kaganapan sa Department of Justice, isa sa mga di malilimutang linya nito ay ang the deadline is always yesterday, kung saan dadalhin niya ang motto na ito sa pagpunta at paglipat sa panibagong posisyon bilang Ombudsman. Ating muling balikan ang tinig ni Ombudsman Jesus Christine Boying Remulla. Well, hopefully that we've set the right direction for it. Marami tayo na bago na dating gawi na hindi dapat. At pero ganun pa rin eh. Ang justice system, laging catch up yan. The deadline is always yesterday. Yun ang sinasabi ko lagi. Kaya there's always a sense of urgency with what we do here in the office. That's why we go to work every day. Basta health permitting, we're here every day para gampanan lahat ng kinakailangan gampanan. Kasi marami tayong backlog. The backlog is always there to address. Ganun din sa ombudsman. I think that's also the same rule applies to the ombudsman's office. Buhat nito yan, iwala naman na nato ng dating kalihim sa iiwanan niya mga opisyal upang magpatuloy pa rin ang serbisyo ng Department of Justice. Mensahe sa mga ito, nagtuloy ang laban para sa katarungan. May isa pa natin pakinggan si Jesus Crispin Boying Remulla, ang bagong ombudsman. Carry on. I think that we're in the right direction. So they should carry on the fight here. Fight for justice. Matapos ang isinagawang oath-taking ceremony, kadyat itong sinundan ng panayam kay Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. Kanyang ibinahagi na unang-una niyang tututukang kaso ay ang patungkol sa flood control projects anomaly. Sisilipin niya ang kagawaran ng Department of Public Works and Highways bilang bagong tanod bayan. Muli, ating pakinggan si Jesus Crispin Boying Remulla, ang ikapitong tanod bayan. Siyempre, kinakailangan tingnan natin yung mga pending na kaso. At alamin natin kung yung aging ng kaso, kung paano umaandar sa opisina para maglalagay tayo ng mga patakaran para maging mabilis ang takbo ng lahat. Ang unahin ko, I think that this is an emergency situation pagdating sa nangyari sa DPWH. I think that we have to concentrate on that, do case build-up, and make sure that a very well-prepared case or cases are filed before the Sandigan Bayan and the RTCs, whichever the case may be. Live mula dito sa Korte Suprema. Yes, Bombo Genesis. Yes. Dati nang sinimulan ng Department of Justice yung investigasyon dito under kay Secretary Remulla, so merong 60 plus ng mga congressmen, 67 yata kung hindi tayo nagkakamali. Anong sabi ni Secretary Remulla? Dadalhin ba niya yung mga impormasyon na to or mag-build up uli ang Office of the Ombudsman under sa kanya ng panibagong investigasyon aside doon sa nagawa ng DOJ? Bombo Genesis, ayon kay Ombudsman Remulla, kanyang ipagpapatuloy itong nasimula ng case build-up ukol sa flood control projects anomaly. Kanyang sinabi na kaigihan ng kanyang pagkakatalaga bilang ombudsman na dating Department of Justice Secretary ay yung kaalaman na nito sa mga investigasyon at yung patungkol dito sa mga kontrobersyal na mga proyekto na flood control projects. Bombo Genesis. Sa DOJ ngayon, sino ang nagsisilbing officer in charge? Bombo Genesis, kahapon ating nakapanayam itong si Undersecretary Frederick Vida. Ngunit sabi niya ay hihintayin pa muna yung opisyal na pag-turnover o yung pagkakatalaga sa kanya bilang officer in charge o acting secretary para dito sa Department of Justice. Bombo Genesis, may dagdag ko na lamang din sa kanyang pagiging dating kalihim, ay sa mga susunod na linggo ay inaasahan yung pagsasampa na din ng kaso sa Sandigan Bayan ukol dito sa kanilang investigasyon sa flood control projects anomaly. Bombo Genesis. Yun nga yung isa sa mga gray areas ang DOJ ay magsasampa ng kaso doon sa ombudsman. So
ang DOJ, pinamahalaan dati ni Secretary Remulla, and then ngayon, ang ombudsman, si Secretary Remulla na. So magsasampa ang DOJ ng kaso doon sa opisina na pamumunuan ng isang kalihim na dating nanguna doon sa investigation. Paano yung magiging treatment dito? May nababanggit ba dito si Secretary Remulla kanina? This is ang nababanggit ni former Justice Secretary Remulla ay yung mga detalye, yung mga nasimulang case build-up sa oras na matukoy o maibuo na ito na para magsilbi bilang o tumayo bilang isang kaso ay agad na isusunod ito o dadalhin sa ombudsman. Dito, Bombo Genesis, kanyang binigyan din na bago magsampa ng kaso ay kinakailangan na makita dito o matukoy na tatayo ito o yung tinatawag nating certainty of conviction. Kasi Bombo Genesis, sa kanyang pagiging kalihim, pinatupad ang yung naturang proseso sa pagsasampa ng kaso kung saan dapat merong matibay na ebidensya para tumayo yung kaso at makonvict ang sino mga nais masampa ng naturang kaukulang kaso. Bombo Genesis. Sige, antabay tayo dito. Medyo exciting yung partner. Maraming salamat, Bombo Gran. Ingat ka dyan. Live mula dito sa Korte Suprema, ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Bast Radio Bombo. Sa iba pang mga balita, matagumpay na nakapamahagi ng tulong ang Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa mga mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea sa kabilayan ng umano'y panghaharas ng Chinese Maritime Forces. Ayon kay Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hilgavan, namahagi sila ng fuel subsidy, mga yelo at grocery packs sa mga mangingisda sa Baho de Masinloc at Escoda Shoal upang suportahan ang kanilang kabuhayan. Sa kabila ng babala ng Chinese Navy ukol sa umano'y live fire exercise at mababang lipad ng Chinese helicopter ay itinuloy ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang operasyon at nakapamahagi ng kabuang 98,000 liters ng gasolina sa mahigit 70 bangka. Nagpahayag naman ng pasasalamat si Gavan sa katatagan ng mga tauhan, pati na rin sa mga mangingisda at iginiit na hindi uurong ang Pilipinas sa pagtatanggol ng karapatan at teritoryo sa karagatan. Samantala, naniniwala naman si Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Jr. na ang umano'y usap-usapang kudeta sa Armed Forces of the Philippines ay walang katuturan, walang kahihinatnan. Ayon kay Secretary Galvez, ang Armed Forces of the Philippines ay isang professional organization na hindi nakikisaw-saw sa politika sa bansa. Naniniwala rin ang kalihim na ang kudeta ay isang bagay na nakaraan kung saan marami sa mga lumalabas o nalalantad na konektado rito ay pawang mga retiradong military officer. Gayunpaman, walaan niya itong bisa dahil natiling matapat ang Armed Forces of the Philippines sa saligang batas at sumusunod sa chain of command. Inimok din ng kalihim ang mga retired military officer na huwag makialam o makisawsaw sa liderato ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Ayon sa kanya, hayaan na lamang muna mga batang lider na magkaroon ng tsansang pamunuan ang sandatahang lakas at iwasang makialam sa chain of command upang mapanatili ang epektibong sandatahang lakas ng Pilipinas. Maalalang itong si Secretary Galvez ay naging bahagi po ng tangkang kudeta noong administrasyon ni dating Pangulong Cory Aquino. Una na ring tiniyak ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police ang katatagan sa kabila po yan ng kaliwat ka ng ingay sa politika. Samantala, nakipagpulong naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga opisyalis ng Coloma, isang kumpanya na nasa linya ng natural hydrogen na gumagamit ng modern technology. Naganap ang pagpupulong sa gitna na din ng pangako ng administrasyon na itaguyod ang mas mabilis na paggamit at paglipat ng ating bansa sa clean energy. Ang Coloma ay isa sa 8 mga kumpanyang ginawaran ng petroleum service contract ng Department of Energy na magsisimula ng exploration ng kanilang natural hydrogen gas sa Central Luzon. Sa nangyaring pulong sa Malacanang ay ginarantiya ng Pangulo ang suporta ng pamahalaan sa mga nabanggit na investors. Sa gitna na din ito ng target ng Marcos administration na makapaghatid ng mas abot kayang enerhiya at tumikha ng karagdagang trabaho para sa mga Pilipino. Ayon kay Pangulong Marcos, napakalaki ng potensyal sa pagpapasok nitong hydrogen venture na isang malinis at zero carbon source of energy ng Pilipinas at kauna-unahan na mga service contract para sa exploration ng natural hydrogen gas sa kasaysayan ng ating bansa. We are venturing into the exploration of hydrogen
a clean zero-carbon source of energy that holds immense promise for our country and for the world. Inyong napakinggan si President Ferdinand Marcos Jr. Oras natin, meron na ho tayong 23 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba ho tayong mga balita mga kabombo, plano ho ng Department of Health na ilabas ang listahan ng mga ghost health centers sa susunod na linggo. Ang naturang listahan ay binubuo ng mga non-functional health facilities na itinayo sa ilalim ng Health Facilities Enhancement Program ng Department of Health na tinawag ng mga mambabatas bilang Ghost Health Project. Una nang sinabi ni Department of Health Secretary Ted Herbosa na sa kabila ng malaking pundong inilalaan sa mga lokal na pamalaan para sa pagtatayo ng mga health center na tiling nakatenga at hindi nagagamit ang hanggang sa 70% o 70% ng mga naturang pasilidad. Pumirma kasi ng Memorandum of Agreement ng Department of Health sa mga local government units para sa pagtatayo ng mga naturang pasilidad kung saan ang mga lokal na pamalaan ang may responsibilidad para sa hiring nitong mga personnel maging iyong operasyon ng pasilidad at ang kabuang pag-iingat sa mga ito. Dahil sa naturang problema, nilikom na ng kagawaran ang lahat ng mga pasilidad na may tuturing bilang Ghost Health Center kasamang lokasyon ng bawat pasilidad. Ayon kay Secretary Herbosa, hindi akmang ituturo lamang kung sino ang responsable sa mga ito. Sa halip ay kailangan anyang maging functional o pagganahin o magamit iyang mga naturang pasilidad. Upang magawa ito, iminungkahi ng kalihim ang pag-ooperate muna sa mga naturang pasilidad sa pamagitan po ng mga personnel ng Department of Health sa ilalim ng tinatawag na Mayoral Agreement. Sa tulong ng pribadong sektor, sa ilalim po ng PhilHealth, ito ho'y sa pamagitan ng YAKAP program kung saan maaring payagan ng mga private entity na mag-operate sa mga public health center facilities. Kapalit dyan ang ilang compensation o kabayaran. Una hong nabunyag ang mga hindi nagagamit ng mga health center o yung mga non-operational sa naging pagdinig sa budget ng Department of Health kamakailan, kung saan lumalabas na 200 lamang mula sa 600 na mga health center na naitayo ang natukoy bilang non-functional. Samantala, nilinaw ng Department of Foreign Affairs na ang insidente sa Gardermoen Airport sa Oslo, Norway ay bunso na paggamit ng isang foreign exchange stall ng lumang listahan ng mga bansang nasa ilalim ng Financial Action Task Force Gray List kung saan nakalista pa rin ang Pilipinas. Ang paglilinaw ay kasunod ng ulat na hindi pinayagan ng isang Pinay na magpalit ng US dollars sa naturang paliparan dahil sa umano'y pangamba sa money laundering. Ayon sa Department of Foreign Affairs, hindi na dapat kasama ang Pilipinas sa gray list ng FATF at European Union. Matatandaan na noong Pebrero ay tinanggal ang Pilipinas sa gray list matapos sa mga reforma sa anti-money laundering at counter-terrorism financing systems. Agosto nitong kasalukuyang taon naman nang tinanggal din ang bansa sa gray list ng European Union. Nangako na ang mga opisyal ng Norway na makikipag-ugnayan sa kanilang financial authority upang ma-update ang listahan ng mga high-risk countries na ginagamit ng mga foreign exchange companies. Layunin itong maiwasan ang mga ganitong insidente sa hinaharap. Sa ibang mga development naman po tayo, itinalaga ni US President Donald Trump si Lee Lipton, negosyanteng mula po sa Florida bilang bagong US Ambassador sa Pilipinas. Yan po'y ayon sa anunsyo ng White House ngayon pong araw. Siya po'y papalit kay Mary Kay Carlson na nagsilbing embahador ng Manila mula pa noong taong 2022. Si Lipton, mga kabombo, nakasalukuyan pong interim permanent representative sa U.S. Mission sa Organization of American States, ang unang non-career diplomat na itinalaga dito sa Pilipinas. Kailangan pa siyang dumaan sa kumpirmasyon ng US Senate. Tinanggap naman ni Philippine Ambassador to the U.S., Jose Manuel Romualdez, ang nominasyon na anya ay magandang indikasyon dahil malapit siyang kaibigan nitong si US President Donald Trump. Bilang kinatawan sa naturang opisina, pinamunuan nitong si Lipton ang staff, finances at koordinasyon sa interagency upang maisulong ang foreign policy priorities ng US, kabilang dito ang pagtugon sa security challenges at impluensya ng Chinese Communist Party sa naturang rehiyon. Sa bagay ito mga Bombo Star Nation, alamin din natin ang ilan pang mga development maya-maya na tinutukan ng ating news team dahil itong 421 na flood control projects sa bansa ay tinukoy ng Department of Public Works and Highways na ghost projects. Ang Independent Commission for Infrastructure naman ay inirekomendang tapyasan ang threshold sa pagpasa ng pondo para sa ipinapatupad na proyekto ng Public Works and Highways Department. Balikan natin maya-maya ang ilan pang mga balita. Samantala, Bombo Genesis. Oras natin, meron na ho tayong 28 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Plano ho ng Department of Trade and Industry na ilabas na itong suggested retail price para ho sa Noche Buena products sa kalagitnaan ng Oktubre. Medyo maaga-aga ho ito, mga kabombo. Ayon kay Trade Secretary Cristina Roque, sa loob ho ng 2 linggo, inaasahang matatapos ng listahan at tuluyan na itong ilalabas sa publiko. Bago nito ay hinihikayat na anya ng Department of Trade and Industry ang mga manufacturer na huwag na raw hong magpatupad ng price increase. Nilalabas ng Trade and Industry Department ang listahan ng suggested retail price sa mga Noche Buena products upang magsilbing basehan ng publiko o gabay ng publiko sa pagbili ng mga produktong kadalasang inihahain tuwing Pasko at Bagong Taon. Sa kasalukuyan, isang ham manufacturer na ang nangakong hindi magtataas ng presyo ng mga produkto, ngunit umaasang kalihim na mas marami pang manufacturer ang hindi po magtataas ng presyo ng kani-kanilang mga produkto. Ito hong nakalipas na taon, maaga rin pong naglabas ang Department of Trade ng suggested retail price para ho sa Noche Buena products bilang gabay sa mga consumer. Tinalakay naman ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. at Ireland Ambassador Emma Hickey ang posibilidad ng military cooperation sa pagitan ng Pilipinas at Ireland kabilang ang joint military training sa kanilang pagpupulong sa Camp Aguinaldo. Ayon sa Department of National Defense, nakatuon ang usapan sa maritime security at peacekeeping operations bilang bahagi ng kanilang layuning palalimin ang cross-regional ties ng dalawang bansa. Inimitahan din ni Teodoro ang Ireland na magsagawa ng maritime cooperative activity kasama ang Pilipinas bilang suporta sa rules-based international order ayon yan sa Department of National Defense. Sa ngayon mga kabombo, wala pang formal na defense cooperation agreement ang dalawang bansa. Gayunman, sinabi ng departamento na bukas si Teodoro sa palitan ng kaalaman at best practices, lalo na sa larangan niya ng force recruitment at sustainment. Sa usapin pa rin po ng defense, mga kabombo, ang Armed Forces of the Philippines handa raw magbigay ng seguridad o ito yung tinatawag na security assistance sa mga nakatakda muli ng mga kilos protesta ngayon pong Oktubre hanggang yan sa may buwan po ng Nobyembre. Maki-update po tayo sa linya ni Bombo Bea Peniza. Nagpahayag ng kahandaang magpaabot ng karagdagang seguridad at assistance ang Armed Forces of the Philippines para sa gaganaping mga kilos protesta ngayong Oktubre at Nobyembre kontra sa korupsyon. Sa isang panayam, inihayag ni Armed Forces of the Philippines spokesperson, Colonel Francel Margaret Padilla, na bagamat mayroon silang gagawing mga adjustments mula sa mga ulat na kanilang natanggap nitong nagdaang kilos protesta, pareho lamang sa naging kilusan noong Setyembre 21 ang magiging paghahanda nila para naman sa mga susunod pang gaganaping malawakang protesta. Anya, ang pangunahing mga ngasiwa pa rin kasi sa seguridad at kaayusan ng mga kilusan na ito ay ang Philippine National Police kung saan handang magbigay ng law enforcement operations ang sandatahang lakas para matiyak ang peace and order sa mga rally na ito. For this, napatunayan naman na natin yan even in the September 21. Same lang din yung magiging preparations natin, although mag-adjust tayo syempre based on kung ano yung mga reports that we get. But for this, ang lead natin is the Philippine National Police and Armed Forces of the Philippines will support in law enforcement operations and peace and order. Kung sakali naman na magkaroon muli ng mga panawagan na tumaliwas sa kasalukuyang liderato ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., pagtitiyak ni Padilla na kalatag na mga kakailanganing contingency plans ng kanilang tropa para sa kahit anumang kaganapan sa araw na maglunsad muli ng protesta ang iba't ibang progresibong grupo. Kasunod dito, nanindigan ng sandatahang lakas ng Pilipinas na naipakita na mismo ng kanilang tropa na matagumpay nilang nalampasan ang mga panawagan tumaliwas at bawian ng suporta ng tropa ng militar sa Pangulo. Ito lamang anya ay nagpapakita na patuloy silang magiging tapat sa kanilang sinumpaang mandato at maging sa konstitusyon. Sa side ng Armed Forces of the Philippines, of course, we have contingency plans that are in place for any eventuality. Some retired officers were reaching out to young commanders or even floating the idea of a coup d'etat or a military junta. Ito yun, naipakita naman natin that during this time, the Armed Forces of the Philippines has stood firm on this. Ang pagkabanggit nga dito, this was a litmus test for the Armed Forces of the Philippines and we came out victorious. So for this, confident naman na ang ating Chief of Staff that no one in uniform would heed that call. Samantala, patuloy naman na naninindigan ng sandatahang lakas at kumpiyansa rin si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo S. Browner Jr. na wala sino man sa kanilang hanay ang magpapadala sa mga ganitong panawagan at maging mga ingay sa politika. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio.
Sa iba pang mga balita, ikinababahala ng Department of Health ang pagbaba nitong bilang ng mga midwife sa ating bansa. Ito ay sa kabila ng kanilang malaking papel sa paghahatid ng primary health care sa iba't ibang bahagi ng bansa, lalo na sa rural communities. Iginiit ng kalihim ang pangangailangang maparami pa ang mga batang midwife para mapalakas ang primary health care system ng ating bansa. Kasama na riyan ang mga doktor, nurse, nutritionists at barangay health workers. Binigyan diin ng kalihim ang papel ng mga midwife sa pagpapatupad ng family planning sa ating bansa mula sa mismong implementasyon nito, health counseling at iba pang nakapaloob sa naturang programa. Samantala, itinuro naman ng kalihim ang policy shift kung saan ipinasakamay sa Commission on Higher Education ang Midwifery Scholarship Program mula sa Department of Health bilang isa sa mga pangunahing salik sa pagbaba ng bilang ng mga midwife. Ayon kay Herbosa, plano niyang makipagpulong sa Commission on Higher Education para itulak ang pagpasok ng Department of Health sa selection and deployment ng mga health scholars tulad yan ng mga midwife. Git ng kalihim, lahat ng mga nursing, midwifery at medicine graduate ay kailangang magsilbi sa ilalim ng Department of Health para sa mas matatag at mas malawak na health services. Sa iba pang mga updates, natukoy na ho ng National Housing Authority ang ilang relocation site para sa mga pamilyang naapektuhan ng magnitude 6.9 na lindol na tumama sa probinsya ng Cebu at nakaapekto sa iba pang probinsya dyan sa may Visayas region. Ayon kay National Housing Authority General Manager Joe Bentay, sinuri ang mga naturang lugar sa tulong huyan ng mga eksperto upang masigurong ligtas mula sa iba't ibang banta at mailayo sa mga natukoy na danger zone. Batay sa inisyal na datos, mahigit sa 2,000 pamilya mula ho sa may Bugos City at San Remigio ang kailangang dalhin sa ligtas na relocation site dahil ang mga ito ay pawang na sa ground zero at malapit sa danger zone. Anya, nagpahayag din ang mga naturang pamilya ng pagnanais na lumayo mula sa ground zero, lalo na't tuloy-tuloy pa rin ang mga aftershock matapos ang malakas na lindol. Dahil sa pawang calamity victim sa mga naturang pamilya, siniguro ng National Housing Authority Chief na hindi na nila kailangan pang magbayad para sa mga housing unit na ibibigay sa kanila ng gobyerno. Batay sa inisyal na plano, ang itatayong pabahay sa mga relocation site ay mga row house kung saan bawat unit ay may 2 bedroom. Ang mga ito ay may 27 square meter na floor area sa loob yan o itatayo po yan sa loob ng 40 square meter na lupain. Plano rin ng naturang ahensya na magtayo ng mga eskwelahan sa relocation site kasama ang isang covered court at iba pang community facilities. Samantala, maliban sa housing assistance ay magbibigay din ang National Housing Authority ng tig 10,000 piso para yan sa mga pamilyang bahagyang nasiraan ng bahay o partially damaged, habang tig 30,000 pesos naman para sa mga mayroong totally damaged houses. Magsisimula po ang pamamahagi ng cash assistance bukas, Oktubre 10. Samantala, sunod-sunod na nagsara ng spillway gate ang mga major dams sa Luzon kasabay ng tuluyang paghupa ng mga malawakang pag-ulan sa malaking bahagi ng ating bansa. Batay sa report ng Hydrology Division ng State Weather Bureau ngayong araw, magkakasunod na nagsara ng spillway gate ang Magat Dam, ang Buklaw at Binga Dam, 3 malalaking dam na sabay-sabay na nagpakawalan ng bulto ng tubig sa mga nakalipas na linggo. Ang mga nabanggit na dam ay pawang lumobo dahil sa mabibigat na pag-ulan mula pa noong bagyong Mirasol hanggang nitong nakalipas na bagyong Pepito. Sa kasalukuyan na nanatiling mataas pa rin ang level ng tubig, kapwa yan sa Buklaw at Binga Dam kung saan halos 1 metro lamang bago maabot ng parehong dam ang kanilang normal high water level. Sa 3 dam na nagpakawala ng malalaking bulto ng tubig, tanging ang Magat Dam ang nagrehistro ng significant decrease kung saan ang kasalukuyang level nito ay halos walang 8 metro. Mas mababa yan kumpara sa kanyang high water level nito. Una nang inanunsyo ng State Weather Bureau ang pagtatapos ng hanging habagat na nagdulot ng malawakang pag-ulan at mga serye ng pagbaha sa malalaking bahagi ng Pilipinas. Ito rin ang hudyat ng inaasahang pagsisimula ng hanging amihan, ang malamig na hangin na karaniwang iniuugnay sa holiday season. Oras natin, meron na lamang ko tayong 23 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Update po tayo sa mga balita mula dyan sa may Department of Information and Communications Technology. Ipinagmamalaki po ng naturang ahensya na nabawasan na raw ho ang pananalasa nitong mga online scam dito ho sa, o yung po pag-iral itong mga online scam dito ho sa ating bansa. May update dyan si Bumbo Jovino Galang.
Agad naman na tumugon ang Department of Information Communications Technology o DICT sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sugpuin ang online scams lalong-lalo na ngayong nalalapit na panahon ng Kapaskuhan. Ayon kay DICT Secretary Henry Aguda na humingi na sila ng tulong sa iba't ibang mga ahensya para matukoy din at agad na masawata ang nasabing mga online scams. Yung world is a solution that's very unique. They get your, parang CAPTCHA. Yung CAPTCHA kasi baka, alam mo na, marami kang AI, baka ma-hack na yung CAPTCHA. Ito, yung retinal scan. Another application is, in the future, pag ginamit kayong deepfake, sasabihin mo, hindi ako yan. Tignan mo yung retinal scan. Pero kailangan mag-enlist ka nga dun sa world. Ito po ay isa sa mga solutions provider na libre po yan. In fact, yung iba nga binabayaran pa para makapture yung retinal scan para lang makakuha sila ng mas magandang database and lumaki yung kanilang AI analytics. So gagamitin din po natin ng AI technology yan para ma-solve yung mga scams na yan. Tuloy-tuloy din ang kanilang panawagan sa publiko ng iba yung pag-iingat sa mga binibisitang websites. Ang sa amin, ang binabantayan namin is the privacy of the individual. We have to make sure that if they capture the individual's identifying information, first of all, may permission. Alam niyo po, itong sa Pilipinas, ang tawag natin permissive regime. You're the owner of your private information. You also have the rights to give it or to not give it. We have to make sure na yung permission yun nandun. And second, pag sinabi nilang hindi nila i-store yung private information and gusto mong ma-delete yung private information mo, dapat they can prove that. Ito si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drums of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Oras na natin mga kabumbo, meron na ho tayong 20 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Update pa tayo sa ilan pang mga kontrobersyal na mga impormasyon ngayong pong araw na ito mga kabumbo. Ang Department of Public Works and Highways nakatukoy ho ng hanggang sa mahigit 400 na mga flood control project na pawang mga ghost project. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Tinukoy ng Department of Public Works and Highways na mula sa mahigit 8,000 proyekto na kanilang sinuri katuwang ang Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police at Department of Development of DepDep, 421 dito ang lumabas na ghost projects o mga proyektong hindi talaga naisagawa. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, natukoy ang mga ito matapos ang masusing verifikasyon na isinagawa ng kagawaran hanggang ika-6 ng Oktubre, kung saan lumitaw na karamihan sa mga guni-guni umano na flood control projects ay matatagpuan sa Luzon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni DPWH Secretary Vince Dizon. We submitted an initial report. We briefed the ICI on our initial findings as of October 6. We initially 8,000 projects all over the country were validated, and out of the 8,000 ang na-validate na ghost ng AFP, DND at NEDA
ay 421 ghost. Out of the initial pa lang to lahat, no? Kasi ang dami nito, 1,000 proyekto tong kailangan i-validate. Pero yung initial na 8,000, na-validate na at pinresenta namin kanina yon. Out of that, 421 ang ghost projects. Ipinasa na ng DPWH sa Independent Commission for Infrastructure ang kanilang ulat ngayong araw. Ayon kay ICI spokesperson Brian Keith Hosaka, malaking tulong ito sa kanilang isinasagawang investigasyon, lalo't na limitado pa ang kanilang kasalukuyang kapasidad para rito. Sa tulong ng datos mula sa kagawaran, inaasahang bibilis ang proseso ng pagsusuri ng komisyon na tututukan din ni ICI Special Advisor General Rodolfo Azurin Jr. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni ICI spokesperson Brian Keith Hosaka. Of course, malaking bagay yung direksyon na binibigay ng itong mga data at information na to. We will look into those. And kung meron mga ibang distrito or regions na pwede namin tignan, kompleto na yung mga dokumento at mga ebidensya na puntahan natin yan. No? Malaking bagay talaga yung nakita na validate na nga 400. No? So sa lawak nga ng universe, meaning yung mga proyekto to, nagko-concentrate na tayo dahil bakit? Alam naman natin yung ating medyo minimal pa ang ating capacity right now. But as we move along, nagkakaroon tayo ngayon ng momentum, pabilis na ng pabilis ngayon yan. Now with this direction now na meron tayong 421 ghost projects, mas mapapadali yan. Samantala, sa iba pang balita, inirekomenda rin ng komisyon sa DPWH na ibaba ang threshold ng levels of authorities ng kagawaran sa procurement ng civil works projects upang mapalakas ang transparency at accountability. Mula sa dating 400 million na limitasyon sa Regional Engineering Office at 150 million na limitasyon naman para sa district level, ay iminungkahing tapyasin ito sa kalahati. Layunin na naturang hakbang na mapigilan ng mga irregularidad at mapahusay ang kontrol sa pagpapatupad ng mga proyekto ng Department of Public Works and Highways. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig muli ni ICI spokesperson Brian Keith Hosaka. The district is 150 million for civil works procurement, and the region is for 400 million. No? So ang suggestion ng ICI is kalahatiin to, no? Para sa ganun makontrol natin ang procurement ng DPWH ng civil works. So with that, this was given to the secretary, and I believe the secretary would be looking at this and probably be acting immediately. Ngayong araw din ay pumunta si ICI Special Advisor dito sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure at ayon nga sa kanya kanina lamang ay makakasama niya si DPWH Secretary Vince Dizon para sa mga gagawin nilang investigasyon sa field. Yan muna ang latest update mula dito sa lungsod ng Taguig. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Dako na ho tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station, mga kabombo. Mga opisyal ng isa kong bayan dyan sa may probinsya ng Iloilo, hiniling sa Senado at sa Independent Commission for Infrastructure na investigahan yung pong 5 taon na na-delay na Aganan flyover. May update po dyan ang Bombo Radio Iloilo. Personal na dumulog sa Senate Blue Ribbon Committee at Independent Commission on Infrastructure ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan ng Pavia, Iloilo. Ito ay upang hilingin ang formal na paglunsad ng isang malalimang investigasyon kaugnay sa delayed na kontrobersal na 802 million pesos na Aganan flyover na 5 taon nang nakatiwangwang at nagdudulot na ng problema sa trapiko. Ang akbang ng Pavia Municipal Council ay kasunod ng pagpasa nila ng 2 resolusyon. Nakasaad sa Resolution number 2025-156 na nais ng Local Government Unit ng Pavia na maging instrumento ang Senate Committee on Accountability of Public Officers and Investigation o Blue Ribbon Committee sa formal na investigasyon sa delayed project at alamin kung paano ginamit ang pondo. Ang Resolution number 2025-157 naman ay pinadala sa Office of the President sa pamamagitan ng Independent Commission on Infrastructure upang hilingin ang investigasyon sa mga maanumalyang mga proyekto ng pamahalaan. Sa panayam ng Bombo Radio kay dating Sangguniang Bayan member Jose Maria Pitremanyes ng Pavia, nagpasalamat ito sa dating mga kasamahan sa konseho na patuloy na tinutulak ang nasabing hakbang upang mapanagot kung sino man ang may pagkukulang o ang mga taong responsable sa palpak na proyekto.
Papasalamat ako sa mga kasama ko sa Sangguniang Bayan ng Pavia under the leadership ng Vice Mayor namin si Bibo Hirochi. Matagal na yan na nag-a-appeal kami even sa lower house, sa Senado. Well, in fact, last May 31, 2023, nagpunta talaga ako sa Senado requesting for a legislative inquiry. We are happy because lahat ng mga problema, especially sa infrastructure project ng government, nabibigyan na talaga ng pansin. Si former Sangguniang Bayan member Jose Maria Petre Maniez. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Police Report. Mag-asawa sa General Santos nasawi sa malagim na aksidente. Itong police trainee na nakabangga nasa kustodiyanan ng otoridad. May mga balita dyan ang Bombo Radio General Santos. Patay ang mag-asawang sina Joel Galedo Antona, 42 years old, at Alma Antona, 43 years old, kapwa residente ng Purok San Miguel, Barangay Poblasyon, Polomolok. Matapos silang masangkot sa isang malagim na aksidente kahapon sa Pan-Philippine Highway, Barangay Apopong, General Santos City. Batay sa CCTV footage, makikitang nakaparada ang motorsiklo ng mag-asawa sa outermost lane ng kalsada. Nang bigla itong mabangga ng isang Nissan Almera na minamaneho ni Clyde Kent Loren Baroquillo, 27 years old, isang police trainee na pansamantalang nakatalaga sa Pulomolok Municipal Police Station. Ang naturang driver ay nagmula sa Kalawag, Dos Isulan, Sultan Kudarat, patungong Pulomolok. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Patrich Alma, mabilis umano ang takbo ng Nissan Almera at nawala nito ng kontrol sa manibela. Dahilan upang mabangga ang nakaparadang motorsiklo. Dahil sa lakas ng impact, nadala ng sasakyan ang motorsiklo ng mahigit 137 feet mula sa pinangyarihan ng unang banggaan. Dinala pa sa Polomolok General Hospital si Joel Antuna, ngunit idiniklara itong dead on arrival dahil sa matinding pinsala sa ulo. Habang ang kanyang asawang si Alma ay agad na nasawi sa mismong lugar ng insidente, sanhiri ng malubhang head injury. Nasa kustodiya ng Traffic Enforcement Unit Jensen ang suspect habang nagpapatuloy ang masusing investigasyon sa insidente. Of course, of our investigation, it was found out that the vehicle yung kotse, is from General Santos City heading to Pulomolok. While yung vehicle 1 naman, XRM motorcycle is together, husband and wife kasi ito sila on park on the outside lane. There comes si vehicle 2, he accidentally collided nung on park two victims natin. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Jensen. Ito si Bombo Jera Aurelia. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang mga magsasaka na babahala sa kanilang kalagayan dahil sa patuloy na paglakiin ng kanilang pagkalugi. May mga report dyan ng Bombo Radio Kalibo. Lubusang nababahala ang mga magsasaka sa kanilang kasalukuyang kalagayan dahil sa lalong pagbulusok ng presyo ng palay. Ayon kay Kilusang Magbubukid ng Pilipinas o KMP Chairperson Danilo Ramos, kailangan na nila ng intervensyon ng pamahalaan dahil sa lumalaki na ang kanilang kalugihan. Inilahad nito ang 3 bagay na dahilan ng mas lalong pagbaba ng presyo ng palay na kinabibilangan ng pagdaan ng sunod-sunod na bagyo, patuloy na pag-eksena ng mga rice cartel dahil sa kawalan ng otoridad ng National Food Authority o NFA na direktang bumili ng palay sa magsasaka at ang umiiral na Rice Liberalization Law o Republic Act 11203 na kahit inamyendahan noong 2024 ay wala pa rin itong epekto na lalong nagpapalugmok sa mga ito. Dagdag pa ni Ramos na hindi totoo ang supply and demand sa usapin ng palay at bigas dahil ang mga middleman pa rin ang nagtatakda ng mga presyo nito sa merkado. Sa usapin po ng palay at saka ng bigas, hindi po totoo yung supply and demand. Pag marami pong supply, mura. Pag kokonti, mahal. Kahit po marami ang kokonti, ang nagtatakda po ng presyo ay ang kartel. Hindi po bumababa ang presyo nito. Ngayon, mahalaga pa po na
yung papel ng gobyerno sa intervention. Si Kilusang Magbubukid ng Pilipinas o KMP Chairperson Danilo Ramos sa kanyang naging payag. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang isa pong Pinoy teacher, kinilala bilang grand winner ng dakilang manggagawang Pilipino doon sa United Arab Emirates. May update po dyan ang Bombo Radio Rojas. Isang kapisno na guro ang muling nagbigay ng karangalan sa bansa matapos tanghaling grand winner ng dakilang manggagawang Pilipino sa UAE 2025. Ang pinarangalan ay si Mark Gerald Hore, 32 anyos, isang inclusion specialist sa GEMS Dubai American Academy sa Sharjah, United Arab Emirates. Tubong Barangay Tiza, Rojas City, Capiz, si Hore ay kinilala dahil sa kanyang natatanging dedikasyon sa inclusive education at sa inspirasyong hatid niya sa kapwa-guro at mag-aaral sa abroad. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas, ibinahagi ni Hore na 10 taon na siyang naninirahan sa UAE. Nagsimula umano siya bilang learning support assistant sa elementary at middle school bago tuluyang naging ganap na guro sa high school level. Bago pumasok sa larangan ng edukasyon, isa siyang registered nurse, ngunit pinili niyang sundan ang kanyang tunay na vocation na pagtuturo. Habang nag-aaral, nagsa-sideline siya bilang waiter, event staff at tutor habang maipagpatuloy ang kanyang edukasyon at makamit ang pangarap. Nakapagtapos siya ng master's degree at ngayon ay aktibong nagbibigay ng libreng review sessions, mentorship at suporta sa mga bagong guro bilang opisyal ng Filipino International Teacher Society at volunteer resource person ng Philippine Association for Teachers and Educators sa UAE. Kapag may pangarap po kayo, pangarap sa pamilya, pangarap sa sarili, pagpursigan po natin ito. Minsan ay malayo man dito or matagal man nating makuha, pero kapag meron tayong pagpupursigi, magiging pasensyoso tayo at meron tayong ini-aim sa buhay, ay makakamta natin yun sa tamang oras at sa oras ng Panginoon na binibigay sa atin. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bago po sa ating balita sa Ibayong Dagat, mga kabombo, update muna tayo sa nangyari pong lindol kanina dyan sa may bahagi po ng Cordillera Administrative Region. Sinuspende ang klase mula po preschool hanggang sa senior high school sa lungsod ng Baguio matapos ang isang lindol na yumanig sa ilang bahagi po ng Cordilleras. Bandang alas 10:48 ho ng umaga, kaninang umaga po ito. Batay po sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Naitalang lindol sa lakas na magnitude 4.4 na may epicentro sa bayan po ng Pugo, dyan sa may La Union. Bagaman hindi kalakasan ang magnitude, umabot sa intensity 5 ang naramdaman sa may Baguio City. Dahilan upang magpatupad ng agad na suspension ng klase bilang pag-iingat. Dahil sa malakas na pagyanig, agad na pinalabas sa mga pasyente at kawani ng Cancer Center ng Baguio General Hospital and Medical Center upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Sa isang hotel sa may lungsod, napilitan pong lumikas ang mga panauhin at mga kalahok sa isang pagtitipon matapos na maramdaman ang pag-ugal ng gusali. Ilang mag-aral din sa Baguio City National High School ang hinimatay dala ng matinding takot at pagkagulat. Kaugnay pa rin po nito nagipag-ugnayan na ang City Building and Architecture Office sa pangunguna nitong si Architect Johnny Degay sa mga administrator ng mga paralan, mga mall at iba pang pampubliko at pribadong gusali. Yan po upang masigurong ligtas sa mga struktura at walang nasira sa gitna ng lindol. Tiniyak din ng lokal na pamahalaan na sinasagawa ang assessment sa mga pangunahing gusali sa lungsod. Nagpaalala rin si Albert Mugol, ang Regional Director ng Office of Civil Defense Cordillera sa publiko na laging maging handa at sundin ang tamang hakbang sa oras ng lindol. Kaya ng tinatawag na duck, cover and hold at hinikayat rin ng ahensyang maigpit na pagsunod sa mga protocol. Yan po upang maiwasan naman ang anumang disgrasya sakali magkaroon ng mga aftershock. In view of the recent earthquake that was felt here in Baguio City, which accordingly is magnitude 5 with an epicenter at Pugo, La Union. Ito po ay intensity 4.9. Pinapayuhan ko po ang lahat na maging kalmado at sundin po natin ang ating drill, yung duck, cover and hold. Let us remain vigilant
and maging mapagmatsyag tayo, lalong-lalo na po sa mga aftershock kung meron man po. Naghihintay po tayo ng final advisory from PBOX at sa ngayon po, ako'y nananawagan sa lahat na maging vigilant tayo and sundin po natin kung ano yung ginagawa natin during earthquake drill. Maraming po salamat. Bahagi po yan ng pahayag ni Director Albert Mugol, ang Regional Director ng Office of Civil Defense Cordillera sa panayam po ng ating provincial station ng Bombo Radio, Baguio. Sa kasalukuyan, patuloy na binabantayan ng mga otoridad ang sitwasyon habang nagpapatuloy pa rin po ang pagsusuri sa posibleng pinsala sa iba't ibang bahagi ng naturang lungsod. Para sa karagdagan pa rin po mga development, magkakabombo, pwede po ninyong subaybayan ng ating mga provincial station dyan po sa may bahagi po ng Luzon area, Northern Luzon area, para po sa dagdag na updates, lalo ho dito sa katapos lamang ho na lindol na sumentro nga dyan sa may bahagi ng La Union, pero naapektuhan o naramdaman dyan sa may Cordilleras at ilan pang bahagi ng Ilocos region. Sa Cagayan Valley, sa mga kababayan po natin dyan, nariyan po ang ating provincial station ng Bombo Radio Kawayan. Diyan naman po sa may bahagi ng Ilocos region, tulad na nababanggit natin kanina, katabi lamang po ito ng La Union, diyan sa may probinsya ng Pangasinan. Nariyan po ang Bombo Radio Dagupan at of course ang ating Star FM Dagupan. Sa Baguio area, nariyan pong Bombo Radio Baguio at ang ating news, music and entertainment station, ang Bombo Radio Baguio. Sa Bicol region, nariyan pong Bombo Radio Legazpi, habang dito sa Mega Manila, ang Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers dyan sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Tugigaraw. Nariyan rin ang Bombo Radyo Lawag, ang Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. Sa Bicol area naman, nariyan ang Bombo Radyo Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for integrity, truth, and justice amid the issue of corruption in the country. Heavenly Father, you led your people out of slavery as a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night. And this time, when shadows of deceit and corruption cloud our land, shine upon us your light that scatters all darkness. We confess that we ourselves have often walked in darkness, in our silence, in our compromises, and in our indifference. We have allowed corruption to grow and falsehood to spread. Forgive us, Lord, and cleanse our hearts of this grave moral evil that robs the poor of bread and the nation of hope. Give us leaders after the heart of your Son, shepherds who serve, not wolves who devour. By the power of your Holy Spirit, give us the courage to reject lies, expose deceit, uphold justice, and defend the truth in all our dealings, whether public or private, that integrity may flourish in our land like a river, and righteousness like a mighty stream. O God of justice and mercy, make our nation a vineyard that bears good fruit, not poisoned by greed, manipulation, and selfishness, but nourished by honesty, compassion, and love. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, Mirror of Justice, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabanggot Star Nation, para sa ating Christmas countdown, 77 days to go before Christmas Day. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakalikan sa takda siningalauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby anay sa aton sining mga kauturan sa mga konsumidor sa More Power Iloilo.
si More Power magapanigayon sa 12-hour power interruption sa palabuto ng Sabado. Sabado ini kadlaw, Oktubre 11. Sa dugang detalye, ari karon sa aton sining linya si Bombo or si Miss Angel Tan. Miss Angel, good afternoon. Si Bombo Chamin eh. Good afternoon, Mama Cham. Of course, sa mga viewers, listeners man of course, sang imo programa sa bunga udto. Ano ang rason sa likod sa 12-hour power interruption or scheduled power interruption ni More Power by Saturday, October 11? Actually, no, Bombo Cham, no, kag sa mga viewers natin, listeners nato, nag-request diri ang NGCP sang 12 oras nga scheduled power interruption para sa October 11 ni siya nga adlaw from 5 AM to 5:30 PM ni siya. In total sang 12 hours gid ni siya Bombo Cham. And ang ila diri nga rason, ila nga request man abi is ang continuation sang pag-upgrade nila sang pila ka mga rehabilitation works para sa pagkaayo man abi sang ila diri nga substation which is diri sa bahin sang Iloilo. Kumbaga, to be specific is rehabilitation works gini siya Bombo Cham para sa bahin ng NGCP. Ang mga areas diri nga naka-specific nga maka-request o kung maka-experience sang 12 oras nga power interruption is area sang whole Mega World Feeder 6 kag portion sang feeders 2 and 3 which is ang mga areas diri Bombo Cham, area sang Desamparados Haro, area sang L98 Casillana Haro, Luna Haro, San Vicente Haro, kag Seminaryo Haro, kag may mga area man diri nga portion sang area sang Mandurriao sa may Taft South, sa may ang airport, Bakhaw, Benedicto, Bulilao, pati man diri sa may Buhang, Kalubihan, Cuartero, Libertad sa may Santa Isabel Haro, Bombo Cham, MH del Pilar Haro, Our Lady of Fatima, Our Lady of Lourdes, kag San Pedro Haro, kag San Rafael Mandurriao, kag Taytay Zone diri sa may area sang Haro sa gihapon Bombo Cham. Kag iti sa gihapon pwede gini siya ma-check ang aton sang sa mga konsumidor naton ang ating Facebook page kag may man sila makatawag sa ating helpline miyara sila sa mga inquiries aside sa sining 12 hours ari Bombo Cham no nga power interruption scheduled power interruption may areas man diri nga maka-experience sang 3 ka oras nga power interruption including man diri ang area sang diversion feeder 2 kag pila ka mga portion sang area sang Haro kag Lapas which is because of this activity manabi sang NGCP we will have our ride on activities which is includes diri Bombo Cham ang pila ka mga rehabilitation works man ni More Power pero with this one 3 hours nisa ang matabo diri Bombo Cham is tunga-tunga lang 1 hour and a half and then 1 hour and a half gid lamang para nga hindi ni siya budlay para sa aton nga mga konsumidor. Alright, so requested ini ni NGCP kay magapatigayon ini sila sang ilaman sini iyang pag maintenance, no? So nag-upod na lang diri or nagpanugot man sa bahin sang More Power but usually Miss Angel ining 12 hours posible ining mag-earlier magbalik iya ang supply sang kuryente. Of course, Bombo Cham as soon as possible nga ti makatapos gilayon sang mga ginapatigayon na nga mga rehabilitation works just like the last time no early to siya nga nabalik ang kuryente ang supply sang kuryente so things like that Bombo Cham ang ining time manabi nga ginabutang is amo ni siya ang estimate gid nga matapos pero kung ma-early gilayon man yung ginabalik ang kuryente para sa mga konsumidor natin kag of course we would like to emphasize gid Bombo Cham no sa mga consumers naton nga on our end banabi sa More Power of course ining pagkadula sa supply sa kuryente it's a cons man kumbaga pero of course we would like to highlight nga we are supporting of course sa sining ginaobra sang NGCP nga pag-upgrade sang ilang mga facilities because ang aton diri nga direksyon non Bombo Cham no is para mas mapalesen pagid kung may mga scheduled power interruption sa future man abi mas mapaayo pagid ang serbisyo kag amo man ang ginaobra naton diri sa bahin sang More Power we are on the side man abi sa pag-upgrade man kag of course pagpatigayon sang mga nagakaigo nga mga tikang agod nga mas mapaayo pagit ang serbisyo ni More Power para sa aton nga mga pumuluyo Bombo Cham. All right, thank you so much Miss Angel. Good afternoon. Good afternoon Bombo Cham. Of course madamo gid nga salamat sa pag-cater man pagpalapnag sa sining impormasyon para sa aton nga mga viewers ug listeners Bombo Cham. Madamo gid nga salamat. Deriwavit si Miss Angel Tan sang More Power Iloilo.
So Sabado 12-hour power interruption sa aton sini nga mga kauturan kag mayara sang 3-hour no nga power interruption man sa pila ka mga bahin sa syudad sang Iloilo. No, sa aton sini nga mga kabombo sa mga kauturan naton nga luyag balik-balikan ang mga information, magbisita lamang sa Facebook page sang More Power Iloilo. 7 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa diri sa aton sining nga pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Isa sa mga na-highlight man sa State of the City address ni Mayor Inday Raisa Treñas sa kagapon sining adlaw ang may kantanan sa sining public transport system. Kaging pakigbahin sang alkalde nga mayara sang feasibility study ining Swedish government para iya sa Metro Iloilo Integrated Public Transport System. Ano ihanang mambal sina diri sang Committee Chairman on Transportation. Hilabi pa sa karon sa pilaman ka mga sakit sa ulo nga ginatuga sang pagpugok sa dalagan sang trapiko sa palibot iya sang syudad sang Iloilo sa tagsasin iya kamatag adlaw during rush hour and may mga tiyempo no nga bisan hindi gani rush hour ara sa gihapon ang pagpugok sang dalagan sang trapiko. No, check naton ang linya man ni Bombo Hana Andasa direktamente karon sa may Iloilo City Hall. Kag isaman karon sa mga istoryahan taw ining mga metal railings di masami ining ginapangawat sa mga esplanade baladres palibot sang syudad. Ginhimo na lang nga konkrito sang city government. Ti mamangkot lang kita for transparency sake. Pilang gingasto sang syudad sang Iloilo sa pag-concretize sang mga railings sa Esplanade 5. Balik-balikan ta na dugang ang mga balita kag impormasyon sa aton man sining pagpalayag sa Bombo Hanay sa Auto Check on this time si Bombo Hana Andasa. Bombo Hana sa report, please go ahead. Nagpahayag si Councilor Cedric Cabaluna bilang Chairman ng Committee on Transportation sa siyudad ng Iloilo sa ining paghiwaton nga ukod na pagpatigayonon nga feasibility study sang ginatawag man nga Metro Iloilo Transport System o Metro Iloilo Integrated Public Transport System study sang Swedish government Bombo Chama. Kahapon na nadalaman ini sa may privilege speech o kung state of the city address ni Mayor Raisa Treñas kahapon ang pagpasidungog man sa syudad bilang one of the most promising cities for public transport kag bicycle-friendly city sang nagliga sa Southeast Asia Mobility Awards Kuala Lumpur, Malaysia. And iniman gin na pagbahin niya ang recognition sa Iloilo City nga gitawag man nga sustainable, inclusive kag people-centered ang transport system diri. So para ma-improve ang transport system kag ma-resolve ang problema sa traffic, mayara sang Metro Iloilo Integrated Public Transport System Study nga gina-fund man sang Swedish government kag ini man ang tinutuyo nga mangin valuable partnership with the Swedish government not only sa pag-advance sa public transport system but also sa pagpursige man sang city's economic development including na ang tourism promotion kag ang citizen engagement sa iyang city address kahapon Bombo Chama. Naramdaman naton sang nagligad nga bulan sa Agosto 15, 2025 nagpirmahanay man diri ang Metro Iloilo Guimaras Economic Development Council o MIGEDC nga komisyon sa SWECO International AB good man nga mag-craft sang komprehensibo nga master plan para sa public transport system. Ang feasibility study nga ini nagabalor sang 33 million pesos nga gina-fund sang nga funded kag sa pinaagi sang SWECO International nga kung din tinutulong nga sang mga residente kag commuters nga mag-travel diri sa mga siyudad sa Iloilo kag ang neighboring municipalities kang isang Pavia, Santa Barbara, Cabatuan, Leganes, Oton kag San Miguel kag amuman ang Guimaras Province. Si Iloilo City Mayor Raisa Treñas man bilang chairperson sang among committee
nga ang ining inisyatibo man para sa physical infrastructure nga naga-emphasize man sa impact sa sustainability sa quality of life and transport system sa syudad. So kahapon, although nga mayara sa na-mention about this for transport system sa State of the City address ni Mayor Isa Treñas, mayara man sa pipila ka mga nag-expect nga tani matapos na or masulbar ang ining problema subong sa mga commuter nga both sa eskwela kag mga trabahante diri sa mga syudad ng Iloilo. Ang traffic nga grabe ang pagpugok ng traffic every part of the city, Mapamanduryaw man, Haro o City proper, Bombachama. Sa bahin sa council kay Committee on Transportation si Atty. Cedric Cabaluna nagpahayag na if ever gid man nga magdayon ini nga feasibility study itun-an sang maayo kag binagbinagon gid kung ano bala ang maayo diri nga himuon bangod man nga nagatubang subong sang dakong problema ang ining traffic, but then ang overall nga State of the City address ni Mayor Isa Treñas gin rate man ini ni Councilor Cabaluna as 8 out of 10. Kaya may mga nasambitan man nga mga programa nga people-centered ang 42 programs, but then madamo pa sa expectations man diri ang nasambit na konsehal and inunggos for this leadership of Mayor Isa Treñas Bombacham. Ibabati naton ang naging pahayag man ni Atty. Cedric Cabaluna. Okay. Tinakita naton nga ang inspiration sa aton alkalde ara sa mga former women leaders naton kag sa amay kag Senator Dillon. She has emphasized that she intends to build on the legacy of past leaders and also create her own. No? So ang aton nakita naton nga she had set the stage na pundar ang pagumpisa sa mga programa na ang tinutuyo mapalapit ang serbisyo sa aton pumuluyo kag maksyonan gid ang mga nagapanguna nga programs nga mga problema labi na on social services na. So I am happy with the direction that the mayor is setting na more than progress, really it's really also making people feel that the government is working for them. Okay, if you rate it out of 10, Councilor, pila diri ang rate nimo sa ining soka ni Mayor Isa Treñas? Aragid sa 9, no? We see that she has been working hard from the very first day. Despite the challenges ng pangatubang, may mga bagyo, she has been hands-on about it. Ang kulang na lang siguro is we see the fruition, no? Ining mga programa nga ini mag-bear fruit kag makitaan gid sa pumulo nga responsive sa ilang mga kinahanglanon. No? So when that time comes, and I'm sure it will, no, makita naton nga mas maging effective pagid ang liderato sa aton alkalde. Kag ara ang aton konseho nga magsuporta gid sa kayuhan sa aton syudad kag sa aton pumuluyo. Councilor, may mention diri si Mayor about the transport system of the city. Satisfied man ikaw sa ining possible or the feasibility study abi nga ipagtagayon diri sa syudad sa Iloilo for transport system to mangin mas progress or effective pagid kag mahawan-hawan sa gawa ang traffic man sa city subong, Councilor? I've yet to see, wala pa ako kagipong gid with mga counterparts naton nga gainten magubra sang feasibility study. Pero dako nga bagay gid nga ang aton direksyon sang aton nga transport sector will be database, planning base, hindi lang ginaduso ta lang nga wala kita nagaplano, nagatuon, no. So dako ni nga tikang, and we welcome mga endeavors. This will work side by side sa mga existing man naton ginubra, ang formal transport planning naton, especially in the choke points. And ultimately, it will lead down also to making sure nga everybody's on the table, kiti Metro Iloilo to ang direction sa transport study nila. So dako nga bagay ang mga katupad naton ng mga LGU will also be in line with this direction para nga makita nga ang yabigid sa mas maayo naton nga transport system will be really the collaboration between the city of Iloilo and its neighboring LGUs. Nabatian diri Bombacham ang ingin pahayag ni Councilor Cedric Cabaluna bilang chairman sa Committee on Transportation. Dugang man sa ini nga feasibility study nga pati kayunon ang maga-chart out man sa pag
implementa sa transport network plan, pag-focus sa current urban bus services nga may mga in the future nga mga ruta, modern na public transport option, kag ang mga posible man nga bus rapid transit corridors subong man sa ining feasibility study nga patigayonon sa masyudad sa Iloilo, Bombochang. So kung mag-travel across Iloilo City kag neighboring municipalities, what will happen? Madula ang perimeter boundary ordinance? Isa ini sa mga ipaidalom sa feasibility study Bombochang. For now, only the study gets present, but then mga future plans with this ang kaangot gid sa pangin sustainable and pangin mahapos ang ining pag-travel man sa diri sa mga syudad sa Iloilo, and hoping ma-reduce ang ining traffic sa syudad ng Iloilo, Bombochang. All right. Ini si Bombohan namin daw sa Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa kay tikon maghambal ikaw commuters travel across Iloilo City and its neighboring municipalities, Pavia, Santa Barbara, Cabanatuan, Leganes, Oton, San Miguel kag lakip ng Guimaras Province, Butsilingon. Anong sistema sini kung diri ka magsakay sa syudad sa Iloilo? May ruta pa kadto iya sa San Miguel, may ruta pa Santa Barbara, Pavia, Cabanatuan, Leganes kag Oton. Nga dro-diretso, or may ara gyapon mag-existe ang perimeter boundary ordinance, and what will happen sa mga existing siniiyang mga minibus, no? Basi amo pa ning isa sa mga contribute bala, no, sa pagpatay man sa ilay sa aton sini nga mga kabombo, but in good faith maayo ini, but lang taon naton kung anong plastada sini Banwa. That is why nga may feasibility study gani nga gina patigayon diri, no? Isa lang sa mga naobserbaran sa aton sini nga mga kuturan, mga motorista, although mambal naton nga may yara sang mass transport kon minibus, no? Ang mga dalanon diri sa bahin sa syudad sa Iloilo, mga magagmay no? Kung may lapad man sini nga dalan, ti ang piyak nga porsyon or magtimbag sini nga porsyon, for example, 4 lanes na be ang dalan sa aton sini nga mga kuturan, ti kung hindi iya sa isa ka side ginahimo nga parkingan, other side ginahimo parkingan. That is why nga daw why gyapon niya sang pulos ang pagpatigayon sining mga road widening projects sa aton sini nga mga kabumbo. Tikon dugangan ta pa ining mga dalagko sini nga salakyan nga damo gani ang nagatag sini sa ila as hari ng kalsada, kay do naga pinagusto lang sila mo manotisyaran yung minaguro, hindi man lang isa, dua ka, tatlo na kanotisyar bisan ikaw nga nagapamati subong, ikaw nga nagalantaw sa Facebook Live nakanotisyar ka man nga ang mga minibus sa aton sini nga mga kabumbo, why taman gina-generalize, but kadamaan sini sa ila, duway naman yan nagarespitar gani sa proper proper loading and unloading area, no? Kung makakita sila yan sa nagapara, mapundo lamang sila bisan tunga sang dalan, no? Kag mapasaka sang pasahero sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ti base pa lang kung ining Metro Iloilo Transport Integrated Transport Program gani or Integrated Transport System gani, base amo ning makabulig sa aton sini nga mga kabumbo. Tanan-tanan man nga opsyon pwede gidiya basta makahatag lang sa solusyon sa malawig na nga problema sa pagpugok sa dalagan sang trapiko diri iya sa syudad sang Iloilo. Hindi naton paghimuon nga whereas o kung i-justify naton nga kay kumo naga-progress ang syudad sang Iloilo, ti dalasang progress ining pagpugok sa dalagan sa trapiko, mas laki paginsan mas labing importante sini Banwa nga ginapautukan kang ginapinsaran man kung paano ang pag-improve, no, sang traffic kung padayon nga naga-progress ang aton siniya nga syudad. Amo man kung tani ng hatagan sa nagakigo ng Tilupangod. Kay ti isa sa mga problema, dako nga problema, magluwas iya sa pagbaha sa mga mayor nga dalanon sa syudad sa Iloilo, ang pagpugok niya sa dalagan sa trapiko amo ning isa sa mga paagunto sa tagsa ka mga commuter kag motorista sa tagsa ka matagadlaw. 21 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Pagbalik nato na Banwa, istoryahan naton metal railings
sa Esplanade 5 ginsiminto na. Ang purpose para nga hindi na kuno pagkawaton. Ang pamangkot naman iya ti pilang gasto sa pagpasiminto sa mga metal railings. Sino nag-ubra sini? Balikan tayo ni matapos sa pila ka-importante nga mga panumdum. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapa. Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drums of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kun Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 24 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Balik sa Bombo anay sa udto sa gihapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover standby sa kay Bombo Brian Gonzales. Madugay na nga nangin problema diri sa bahin sa syudad sa nga Iloilo nga kung hindi subject sa nga vandalismo, pagpangguba, ginakawat. Particularmente ining mga metal railings. Ginakawat nila ang mga metal railings kag ginapakilo. Oh, sa aton sinima kabumbo, metal railings sang Esplanade. Hindi lang kay sa Esplanade 5. Kunti sa bisan diin lang yung Esplanade, kaya may siyam kita ka mga Esplanade mo, mga metal railings nila amat-amat nga nagakadula. Now, mayo ni kay ginsiminto na, so hindi na nila makawat ni, hindi na nila malagari, hindi na nila maanuway na sila sa nga inog pakilo. Kung may pakilo giman sila ti bakbakon anay nila, masuhon anay nila ining simentado nga railings di ba sa aton sin makabubok kag ang salsalon dira mo ipakilo lagarion ti tama pagka dugay na nga pagtrabaho mayong inisyatibo but luyag naton mahibaluan man kag kinamatarong sa mga taxpayer diri sa syudad sa Iloilo nga mahibaluan kung pila ang gasto
sa pagpahimo sining mga concrete railing sa may Esplanade 5. Gin-follow up ini ni Bombo Brian Gonzales. Bryce, sa report, please go ahead. Pada yun ang ginahimo nga pagkayo kag pag-i sa mga grills o railings sa lugar ko na Esplanade 5 sa Kupinisang Barangay na Bitasan, La Paz. Kasunod sa mga reklamo nga hindi nga ini ginagawa sa tuktok kag ginapaskrap sa mga kawatan. Ginahimo man ang konkreto nga ang fencing halin sa Esplanade 1 kag ginapanami ang kabugusan nga palibot para sa mas maayo nga seguridad kag ayuhan sa mga nagalabay kag mga pumuluyo sa palibot. Sa interview sa Bomborad 26 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Landline kita para duro-diritso ta. Sa aton sining pagpangalagan, tahom gin man lang taon o kung simentado kagway na gin man sang kalawaton. Pero nagkakadapat iplastar man nila sa pumuluyo kung pilang gasto sina dire. Sa aton sining mga kauturan. Kung may mga proyekto, dapat may mga project billboard o kung na project bulletin sini. Kahit this is where your taxes go man blamo. Di dapat mag-amo sinabanwa ang sistema mo sinaplastada in the name of transparency. Ibutang na dira, iplastar na dira. Kay base makibot kita pagkatapos sining human sa proyekto, ibot naman kita bla banwa, parehos bla na tabo sa may katilingban, waiting shed daw. Sa aton sining mga kuturan. Balikan tas Bombo Brian. Bombo Brian, please come back. So, amo na to Bombo Champ no ginahimo ang konkretong fencing alin sa Esplanade 1 at sa mga na sa kaya unang barangay Barbara Joyero sa igin pahayag nga gininform siya sang mga obreros nga sigura ng trabaho sa itong ikaduha nga simana sang Setyembre. Ang proyekto ginabulubanta nga magadugay sa nga 4-6 ka bulan depende sa kondisyon sang panahon kag progreso sang trabaho. Matandaan nga mga railings gin report sa to nga ginagawa sa mga kawatan, ginaubos ang tuktok suno sa mga umalagi kag ginakuha ang iban para scrap. Ini ang problema nagdulod sa ilang idangop sa lokal nga pamunuan sang syudad kag mas strikto nga pagpanami kag pagpatindog sang mas lig-on nga mga kudal. Yari bala pamatian naton ang pahayag ni punong barangay Barbara Joy Arosa. Regarding sa aton nga pagkayo dira sang drills or railings sa mga Esplanade, as I have mentioned before, nalabuot na ini naton sa city government sa pamuno sa una ni Anay Mayor Jerry Treñas kag ginhatagan sa solusyon ang ina nga problema ang amo na ang pagpa-concrete no do ginhimo siya baluster or I thought all the while baluster but subong amo na ang ginhimo no gin concrete gid siya nga fencing kag ini sugpo na ini sang project nga nagsugod sa Esplanade 1 nga amo man ang ginhimo to avoid man sang pagkaladula sa mga grills nga anay sadto amo na ang do salon ginhimo na concrete kag amo ni siya ang ginahambal ko before nga malabot gid diri sa aton sa Esplanade 5. Kap sa diri sa may area sa Esplanade 5 mga sano ni siya kap ginsuguran? Nag-inform sa akon ang nagaobra daw siguro middle of September or second week of September, nag-inform na sila nga masugod sila sa pag-iobra dira. So ano ni siya kap piha kag piha kaya kita naton na area kung pakadto ka diri sa may dirigid pala sa may Esplanade 5 Gaisano ha. Sa may Going to Gaisano. Sa may right side no. So ang left side niya. Yes. Amo man timbangon ni sila. Amo na ang pagkahibalo ko nga both side gina ang ilang kayohon. Kap ano ni siya iya ka city government so ang barangay wala na diya kumbaga hindi niya ka barangay. Hindi, iya na iya sa city government. So kap ano ang mabulig sini sa mga pumuloy naton nga nagalalabay tira? Dako gid na no ang mabulig sa aton nga mga pumuluyo kag sa mga labi na gid sa mga naga-jogging no nga mga pumuluyo naton kag mga bypassers dira kay isa sa makabulig ng safe ang ilang pag lagaw dira ang ila pag jogging ang pag
lagaw-lagaw man sa aton nga mga bisita, kung especially sa gabi, no, makita naton nga may mga nag-jogging late night, early morning, kaagahon, may ara pagid. Sa ini safe na para sa ila kag mas atahom tulokon, no, ang aton nga esplanade subong, mas matindog tulokon kag mabuhin man ang problema naton sa inang masami nga nagakaladula sa pagkaladula sa mga drills dira. Kap, so far wala maginhatag nga date or month kung saan ini matapos? Wala pa sang maging inform sa akon, pero initially ang bati naton basi madalagan ina mga 4 months siguro, 4-6 months kay both side ang ila obrahon mo. So far, Kap, sa aton nga pag-checker sa area, mga pila silang gaobra, Kap? Kadamo sa ila. Hindi ko lang gid maisip kung pila sila, pero kadamo na sa ila dira nga mga obreros, more or less siguro nag 15 or 20 nga mga obreros dira. Kap, panugyan na lang sa aton nga mga pumuluyo in the future nga para siyempre ma-maintain man ang pagpanami sini kag ang katinloon sa dira nga area, Kap. Yes, nag-aapila gid kita sa aton pumuluyo diri sa barangay Nabitasan, kag sakop man sa neighboring barangay naton, ang barangay Luna, especially sa mga umalagi. Nag-aapila kita nga buligdan naton nga mangin matinlo kag mas maging matahom ang aton syudad paagi sa pag-avoid sa paghaboy sang basura dira nga area, i-avoid man ang pag-vandal sang aton nga concrete fence dira, kaya isa sa nagapatahom sa aton syudad kag nagapakita sang disiplina sa aton pumuluyo amo ang pag-ubyo naton sa katinluon kag sa katahumon sa aton nga mga facility diri sa syudad. Hindi lang ini bugal sang syudad naton o bugal sa aton kag sa kabarangay, bugal ini sang tagsa-tag sa Kailonggo. Kung makita naton nga matinlo ang palibot naton, hipid ang aton nga ugsaran, especially ang mga facility nga iya sang government naton ginahalungan naton. This simply shows nga ang aton disiplina kag ang pagpalangga sa aton syudad solid gid para sa tanan. Nababot sa mapahayag ni punong barangay Barbara Joy Arozano sang barangay Nabitasan La Paz. Dako ang ipasalamat kag tungod sini nga syempre safe na kag para sa mga nagalalabay, ilabi na sa mga nagabike, nagalakat kag umalagi sa area sang Esplanade 5. Ginpabutag maniya nga dapat tanan na magbulig sa pagpanami kapag maintenance o na pag-maintain sang palibot bilang bugal sang hindi lang syudad sing Ilo kundi tagsa ka mga Ilonggo. Bombot Sam. Ti kumo nga bugal ini sang syudad sang Iloilo ginapadayaw naton ini. Definitely may project nga ginpatigayon sila dira kay suno pa sa kay Kap ginpabalo lang siya sang mga obreros. So do kasubong iyang isang proper coordination. Kay obrero lang yan nagpabalo kay Kap mo, dapat ang implementing agency amo ning ma-coordinate sa punong barangay, no? Amo man ning ginareklamo sa mga punong barangay bala sa mga flood control project ti basi kon sa project iyang pag-concretize sining mga railings, no need naman guro sang coordination nga ginatawag no? Sa aton sinima kabombo kag kung may project dira nga ginapatigayon, di nang project bulletin, may project poster, banner or whatsoever nga nakita ikaw, Bombo Brian, dira sa area? Sa aton nga pag-share Bombo Champ, no, wala kita ang project banner o project billboard ginuusoy naton ini halin sa Maya Taytay dira sa Maya area sang Garden of Love, pakadto ini sa may area sang Gaisano dra, no, sa may Esplanade 5 pangulak ta kita nga project billboard kumbaga. So ang problema sa metal railings ginatuktok, ginatuktukan, ginascrap, ginapakilo, ginakawat, ginpalabot ang problema kay Anay Mayor Jerry Petrenias, ginpahimo na subong, no? Ti laban-laban na sugura ni 2024 pa pero dira sa area sa may Nabitasan second week sa September.
Anyway, husisaon tani kay luyag naton nga mangin transparent man sa aton sini nga mga kauturan kay kunlang taon sini nimo Bombo Brian maghambag ka Esplanade Iloilo River Esplanade 9.29 kilometers ini. No? 9.29 kilometers. So kung ipasiminto mo na dira ang mga barriers o ang mga railings, dako ni nga pundo man ang kinahanglan mo. No? Kag nagakadapat lamang nga mapabalo sini ang pumuluyo kay ti hindi man guro pribado sini iya ang nagasto sinadre. No? Why man guro ni nagginkuot ni former Mayor Jerry Trenya sa iya sini kaugalingon or personal nga bulsa para lamang nga mapasiminto mga barriers. No? City government ang nagpobra, city government ang nagpundo. Sini tiluyang naton may baluan o galing so far hindi naton makita ang project bulletin, ang project billboard, no? Ngati ini nga proyekto, amo sini nga proyekto, muning title niya, amo ni siya nga bulan or pizza nagumpisa, amo ni siya pizza matapos, amo ning source of fund, amo ni ang kontraktor, amo ni ang pundo or ang budget para diri. No, luyag naton mahibaluan ina for the sake of transparency. Pero why kagid sa may nakita? So far, Bombo Champ Drang area, wala no. Pero atinghan na to na sa 9.29 kilometers ngini. Alin sa may Carpenter Bridge, Mandurriao, Pamulo, City Proper, Caglapos District, Bombo Champa. Libuton ta niya. Kag pangitaon sa project and billboard. take note, hindi lang kay 9.29 kilometers times 2 ini Bombo Brian, kiti magtimbang mo, di ba? Balikap Barbie, magtimbang nga bahin ang gina-concretize. Roger data, Bombo Champ. Ti times 2 ni, ti pilayhan ni man. Hindi tatani magpalibog kung may project ka billboard na mo, project bulletin. No? Para mabalaan tayo kay basi kung magpariyo naman ni sa waiting shed dito sa may Katilingban, mulo nga sandigs pagpangusisa sa buburadyo. It turned out nga may in-house contractor gali nga nag-subcontract. Basi ko na mo amo man sining dalagan sa plastada, bla? Isa ina, Bombo Champ, no, sa aton nga iba doon regarding Senate. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Brian Gonzalez. Mangayo kita sa project details niya sa Iloilo City Engineer's Office, no? Bumbuhana lihog ko pangayo dira, no? Grabe nga seminar tagduwa kadlaw ya nga seminar ni Engineer Signoron, no? Duwa kadlaw kag daw halos wide na siya sa iya sa opisina pero may chimpo sa nga may chimpo sa nga mag-gym, no? No? May chimpo sa nga mag-gym pero way sa chimpo magatubang sa bumbo. No, nga mag-eksplikar, nga maghatag sa mga datos nga ginapangayo naton for the sake of transparency. No? Kay ting ginagamit yung nga kwarta iya ka gobyerno, iya ka pumuluyo, iya ka taxpayer. Kung inyo kwarta, ti magusto ka muna. Pero kung kwarta sa pumuluyo, ti dapat idiga nyo na, iplastar nyo na, kundi nagakadto. Oh? Kay kadako sa nga tax nga ginabayran sa mga taxpayer diri sa syudad sa Iloilo. So nagakadapat lamang banwa nga idiga kag ipabalo nyo na. No? Sa aton sini makuturan. Ti basi ko ng project engineer sini si Engineer John Berly Ladua naman. Sos Maria Kagusep, nali madugangan naman ang adlaw nga ilib. Ni Engineer Ladua, kag madugangan ang pagtaas ang iya sini nga sugar. Hasta sumuway gyapon ka balik si Engineer Ladua, unlib siya gyapon o kon pangitaon lang siya sang bumbo unlib, pero ara siya. Damo man ko sang kilala nga diabetison, nga gataas ang sugar, pero tingop sinaman. No? Ang ginapangayo sa pumuluyo, ihatag nyo for the sake of transparency. Tinadugangan naman karon mag-amo sini. Imbes nga panaligban nyo sinadira kung paano nyo maexplikar mayo ang atop sa overpass. Ang kapin 800,000 nga
waiting shed. Ti-explicar nyo naman karon ining 9.29 kilometers nga pagpa-concretize sang railings sa Esplanade 1 hasta sa 9 times 2 ini kay magtimbang nga bahin mo. Oh. Hindi bla? So nagapangayo kita sang project details ini, I hope. Oh, hindi ko ya mag-hope kay kinamatarong sang tagsa ka taxpayer nga makabalo, mahibaluan, mapatod kung di nagakadtong ila sini nga pinamalhasan. Oh, idiga sang City Engineer's Office. Iplastar nyo sa aton sini nga mga kabumbo. Kay ti kun hindi, madugang naman sa mga palaminsaron nga makatuga nga hindi matulugan ang mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Mag-amo sining plastada banwa. So, kung may tsimpo ka nga mag-gym, engineer senyoron, tsimpuhi man nga mag-atubang sa bumbo. Kag maghatag sa nagakigo sini nga mga datos na nga ginapangayo si mo. Kag kabay pa nga mag-ayo na si Engineer Ladua para nga maka-explikar man siya kay siya ang project engineer. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pagpila subong balas ba to man, pilang kay gadanaw kag lutak to sa area ko bla. Mapatampo ko tani. Pilang per cubic meter engineer cross-arm niya kay electrical engineer niya wala niya kabalo. Payo tani ko metro. Metro, ano kani ang expertise mo engineer? Metro sang kuryente. Ano ang expertise mo ya? Kaya kung di sila sa bata, may engineer man kami din, hindi na lang ko mamangkot sa iya paliyog lang balalik na kamos trabaho. Kag ano nga klaseng seminar ni nga tagpilagi niya kadlaw. Pero mo lang na, punto dra banwa, nga kung may seminar ka, sige, seminar da. Pero tapos mo seminar, may tsimpo ka gani nga mag-gym. Titsimpuhi man nga makapathag ikaw. Sa aton sini nga mga kuturan, 9.29 kilometers. Pagpakongkrito, ti balas bato, kabilya, ipakanbas na naman kay Bumbo Jomar buwas kay di op ni Bumbo Jomar buwas kagapon pa may problema kanbaso ni Bumbo Jomar. 43 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Ari Pangino, speaking of Bumbo Jomar, ginkabig sang manunudlo nga traumatizing ang iya sining na-experiensyahan matapos nga nagabantay siya sang di pampasahero nga salakyan sa isa ka waiting shed sa area sang Lapas. May nagpalapit siya nga bata. May ginakaptan ko nung pitsel container nga may unod sang liquid. Huwag man siya kabalok ano to klase sang liquid, Nangayo! Nga may kwarta ka na, gay ko ba? Tiyambal sa manunudlo siya, wala. Tinakibot ang manunudlo nga, yati kong huldapon ta ka ba? Samtang agambal kong bata sa nga mo sina, amatamat yaman nga gingabot, kagintaya sa manunudlo, ang gunting iya sini nga ginawyatan. Sus Maria kagusip po. Amo na din pakakrul ba sa siyudad sa nga Iloilo magamo sining sitwasyon. Bisan minor de edad, may gunting sa bulsa nga ginapang taya-taya. Kag ginatayaan niya, manunudlo pa. Check tabi si Bumbo Jomar Villa sa dugang sining iyang mga impormasyon na tuhoy sa nasambitan sining balita. Bumbo Jomar, sa report, please go ahead. Coordinate ang City Social Welfare and Development Office o CSWDO sa bahin karon sa kapulisan tuhoy ini karon sa reklamo sang isa ka maestro nga gintayaan kag ginpahog sang isa ka minor de edad samtang naghulat ini sa salakyan sa may area karon sa barangay sakop ni sang Luna
sa may area sa Lapas. Sa pagpakigangot nato diri kay Ma'am Teresa Hilogo, ang head sa City Social Welfare and Development Office, gipahayag nga ma-coordinate ini sila sa pulis agud nga ma-identify ining nasambit sini karon nga individual. Sa diin sunod sa tungdan ang nagkadapat sini nga matumod kag ipatawag ang ining individual at the same time ang iya sini nga gilikanan, no? So sisaon sa CSWDO kon balatid may ara sang kapabayaan kag kun ano ang status sang sining bata sining nagpangtaya sang gunting kag nagpamahog, no, sa sining isa ka maestro nga naghulat sa salakyan sa may area sang Luna Lakas Bombotsam. Dugang pa nagkadapat nga maeksplikar sa CSWDO kag lantawon kung balati may sarabton ang ginikanan kung balati nagpabaya sa ila sining kabataan nga tiway ginatatap sa disura sang kagabihon na ara pa ini sa may tunga sang kalsada kung sa mga dalanon naton kag tinagatuga karon, no, sang kakulba sa mga publiko ila binigiti sa mga naga commute Bombotsam on kagabihon. Sa subong sa natungdan i-follow up sa bahin karon sang Lapas PNP kag kun ano pagid ang lihok sini nga dugang in terms karon sa security tigitog yan na ini sa may Lapas PNP Bombotsam kung paano nga hindi na masulit ang inisambit sini nga insidente. Nagpanawagan man ang natungdan sa publiko, no, nga ti magadoble halong at the same time sa mga gilikanan nga ti tatapon gid ila binigid ang ining mga kabataan nga mga minor de edad nga hindi magliho-liho agod nga hindi na makapanghalit sa iban sini karon nga mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Aribla, no, ang kabahin sa pahayag ni Teresa Hilogo, ang head sang CSWDO. So, salamat gid sa pagpaabot mo sa amon sang sina nga concern, no. So ikuan man naton pabalon man naton ni inform man naton ang aton nga kapulisan sa Lapas, at the same time ang amon man nga district office sa Lapas agod nga ma-validate, no, kag ma-monitor ining mga bagay nga nakakatabo dira sa National High School sa Gwa na sir, no? Yes. Kag kuntani kun ang tawo to bala nga na biktima instead tani nakakadto siya sa pulis kag na report kundi nasundan naton galing kay ti ang wala man siya siguro nag-report pa sa pulis. However, inform naton ang ang Lapas sa district agud nga maka-coordinate sa aton PNP sa sini nga mga concern. Okay, pananglitan ma'am kung matumod na ang bata nga ni kung example ma-identify siya kay tiginalantaw minor de edad, no? May ara sang may ara sang salabton ang mga ginikanan sini feber abi nga may mga kabataan nga involved sa pagpangtaya ka kutsilyo, pagpamahog, posible sa lapton silang bigkrikanan. Amo na ilang tawon naton i-validate naton anay sir, no? Kag kon ma-positive gid man kag ma-identify naton, so ikadtuan gid na sang social worker sa barangay in coordination sa aton nga barangay council for the welfare of children. Kag dira ipatawag ang bata upod ang iya ginikanan. Ay, bali anong proseso sila kung ma-identify siya, ano daw yung matabo ni Ma'am Teresa? Dira sa BCPC istoryahan naton ano gid bala ang concern, anong isyu kag naa natabo ang mga amosina para nga makahatag kita appropriate man niya nga intervention sa sina nga bata kag sa iya family. Ay, anong sarang mong palabot sa mga ginikanan, abi Pam? Sa mga ginikanan, ang inyong mga kabataan, tudloy lang sa maayo. Maayo nga pamatasan, nga hindi maghimo sa mga bagay na makadala sa ila sa hindi man maayo nga mga butang. O kay sa kawalamharon sang ila paminsaron, dapat maminsar gid sila sang kaayuhan kag maayo nga pamatasan, hindi nga makahimo sa mga bagay nga hindi makapamaayo sa iban man nga tawo. Bombotsam. Oho. Si Teresa Hilogo, may pulis na dira sa area nga naka-deploy?
Sa pagka-intindi naton may pulis na nga gin-assign. Dumduman ta to ligad nga gin-hold up to bla galing kay ang biktima to nakano tiya mo. Nagbato to mo tong ito madayon. Sa ulunhan na sining side no sa nga dalan. Bali din ina nga particular nga waiting shed Bombo Jomar i-describe abe. Dra na siya kon bagwa ko sa Menobla sa may eskwelahan sa Iloilo National High School sa left side mo. May waiting shed na halin dira sa entrance siguro more or less mga 10 meters lang kalayoon. So tabok ini sang sa highway. Tabok ini sang West Visayas State University. Yes. All right. Si may suga man na may suga na no. Ang salunhan niya pakadto ko na to sa may bypass amo to medyo madurdulom na. Amo lang nga to nakita tong ado dito sa Dumeritso sa medyo madulom na siya nga part. Sang area kag natigayon nang makapalagyo no ini nasambit sa ni karon individual. Actually napakigangutan naton diri ang security guard sang eskwelahan. Damo gid man gali nga nagalinabay sining makbataan sa area no ang isa to sa gidalantaw may mga rugby boys pa kuno Bombocham. Tiko mga rugby boys dira na sila gano, dira sila pamulya sa may overpass na dira. Amo nang gidalantaw kay pero kung gingamit na ang overpass kay ginpapintahan na dira, ginpalimpyuhan, gibutangan suga, kung ginagamit na hindi na napagtiniran sa mga tawagan ini sa mga luko-luko nga mga rugby boys. Dira sila kuno gamulya, no? Dira nila dira sila nagatipon. Dira sa overpass, kibra mo ang overpass hindi siyambal nga permigid ginagyan, siguro tragsas malakalan ni si Sakadlaw. Ang kalabanan sini mga bataan dira nagatabok lang sa may karsada kay medyo layo nabing overpass ni sa entrance kay exit sa nga school ho. Asar sambit sini nga lugar. Sunod diri sa security guard nga napakingutan naton sa eskwelahan. Bombocham si Sir Samuel Fernandez. Kisa gani kuno maglabay ng kabataan dirty finger mo. Kag ti do kasubong bla nagapanghangkat sang away gapangita sang gamo ang iban sini mga badyaw kag ang iban sini mga rugby boys amo ning tumod niya kag tikinahimo nila gani kung may mga magwa nga eskwela estudyante sa eskwelahan so ginabantayan gid nila sa sagwa nga basig kuno nga ti tripingan sa sining mga kabataan ilabenigit ining mga ginakabig sining mga rugby boys dira sa resambit sini ang lugar Bombocham. Aribla si security guard Samuel Fernandez sa interview sa Bombo Radio. Sa sir nga galabay nga galikiti sa sagwa sang outside sang responsibility mala namon na kisate amo na saway mala na namon nga hindi sila magtambay di aya kung dito na sila dito sa may overpass kisali no. Isa kung sawayon mo na sila gani hindi magtambay di na sainan ka pa na nila sang bad sign da. Tapos isa bulot-bulot para sa nililagas na sa namon isa to lagyo mo lang na sila. Ano do mga badyaw? Do badyaw kun isa do rugby boy man may mga rugby na sila dalang isa. Di sila buyo? Dito sila sa may lapas, okay sa dra sa grupo tambay kung gabi sa may overpass na himo na sa bayan guro na dai. Kaya wala man na may gabantay bisa overpass mo kung may gabantay na tani nga mga nga masaka sa kaon kisa nga bantayan. Muna siguro may togal ini may ma-aware na gawa may mga tambay na sa babaw. So mo man ang semestro nagpahog? Di sino pa nabi mano da kayong kun mga normal lang mga kabataan hindi man na magpahog ka. Kaya lagi sa may rugby boy na sa labay. Kaya sa din sa babaw na sa din pasar hindi sila din sa gabi lalabay di sila. Siguro sita na sila namon dito na sila matabok sa piyak. Mga pilay daron? Mga bata paguro isa mga isa 15 siguro. 15 no? City mga dira siguro mabasa-basa hindi pa tumulang hindi ka tama. Di pareho sila kung mga estudyante pwede nilang pahog. Ate mo ni estudyante di kung magpulit niya magwa na de. Ginasubaybayan na namon.
Namatayan ginanamon sa gwa daw, kung putahap na sila magtambay di samon kung may guluwa sa tiyante kay ginamatayan sa gwardiya mo. Mula na isa galing may mga bata, nag-isang makabantay ba sa jeep isa ba hindi man namon mano na mapud sa mga layo na sila nga area. Diri sa gate ya way kinadi kun ba sa samon. So, doon din namin, no? Din namin batasan, no? Perti nga bata ko na no. Isa so ayon mo na mano pa. Tato ka? Padlock man na sa mano, galing do labuta do ano bla. Do sunugiro mga bataan la. Sige. Siguro ka nagbi mo. Ano ganin ni complete name to, sir? Si Hamakon mo na Bombo Jumar. No? There was a time nga palabot naton inang concern regarding sa sinang overpass dira, no? And gina-acknowledge man naton ang effort ni Engineer Neil Ravina sadto nga ginpalimpyuhan, ginpapintahan, butangan suga. But do agi man lang to kay way man ginatagan sa nagakigo sini iya nga purpose abi nga magserbisya sa purpose ya rather sa katon sini nga mga opisyales, no? Kung nagapalibog kita sa pagpugok sa dalagang trapiko, kung rush hour grabe na traffic, dugangan pa sa mga nagatalabok, di why not abi nga didto ibutang or didto patabukon ang mga gusto magtabok tapos ang kilid sang dala na dao, butangan sang railings para hindi maglapaw mga salakyan para safe ang aton sini iya nga mga estudyante kag mga manunudlo nga halin sa piyak nga side gusto nila magtabok lakat-lakat sila, no? Butangan ko amo na tani nga mga pinuslanon bla nga mapinuslanon bla nga proyekto kag kapila na ni magbalik-balik di ang kapila na magbalik-balik. Kapila ko na makita subong ko lang na talupangdan. May waiting shed na do mo man tong design sa katilingban, no? Balik kay abi karon to Bombo Jumar ag gilang liwat kay ang project billboard ya sini do ara pa nagapilit to. Natawa to kung pilang gasto sa pagpaubra sa kamo sini nga waiting shed. Mayon niya kay do tadlong gawang atop-atop niya kun in kaso por kaso mainit do malabot ka pa ni isang shade kun magulan hindi pa ni maambi. Di bala Bombo Jumar but anyway, ti makulbaan man niya mga ginikanan magamo sining sitwasyon kay ti kun makita to sang rugby boy abi nga madaog-daog ya malang sa lawas ang pahugon niya ti basi ko may nagawa na to ka cellphone or ginhold up dira natabuan na nga manunudlo medyo dako na ti medyo tahap man tong bata ginpahog-pahog lang jobs. Amo gani mutambad ni Sir Samuel nga di ang iban sini kulbaan man na sila ang murabla nga pagpahugon kanila kag kumadala kas pahog ti kanila biktimahon. Amo nang isa karon sige na kangawaan sini karon nga matabo sa pila sini ka mga estudyante. Actually speaking sa mga students napakigangutan naton diri ang isa ka estudyante sang West Visayas State University sa ano yan lang gid, no? Sa piyak ng sning side sa eskwelahan, tiga bantay ni siya, timing gid kay nang ara man ta sa waiting shed. Didto man, no, naghulat sang bus, ti sunod diri kay Sabanta Ortega. Bombosam ang maestro nga nagpost, maestro ya panagli sa poster. Uy! Subong do si Kedjer na siya, Kedjer, college. Ti sunod sa iya, dismayado, no? So sining natabo, specialty siya, babaye. Away tabang ginapakunubo ang mga kababainhan naton pero tiya mo nabla nga madasig sila nga mabiktima kangay sining nga pagpamintaha, no, nga tayaan na cross sa mga hinaliban kag hambalon abing ati hold up ano da no kangay sa natabo sini sa maestro. So ilala sining point nga kontani nga madula na ang ila sining kangawa kay may mga students kis ang gabi nagapuli alin sa eskwelahan gabihan sa mga lubrahon sa sulod sa eskwelahan. So ilan lang yung ginapanawagan kung tanong may mga pulis, no, nga may visible sa area in case karon kun may ara gid bansang pangayuan sa bulig. So madasig, no, ang pagresponde sa kapulisan sa Sambit sa karon area. Ari bla si Samantha Ortega sa interview diri sa Bombo Radio. Siyempre nakulbaan man kami sir kay siyempre diri gidaan sa national side permit na daan damo man ting studentan gabantay. Siyempre very alarming siya kay
do dito ganing student man to Yes. taga na siya. Ti do ano bala? What do you call this kanya? Ulbaan? Oo, kay what if matabo man na sa amon, hindi ana mo da mapaktan. So amo na. Ikaw, kagi ka nga daw gabi na nakapulig, wala ka jeep or ano? Ginalakat ko man lang siya actually, Lakat mo. pero wala man gid kay kung mag pulit ako bala nga gabi naman. Hindi man muna kadamo gid ang people nga masugata ko diri. Anong ang imong suggestion abi dapat may pulis na dir ano? Actually may mga guards na dagani isa na siya, pero sudo mga diri na bala nga area wala naman sila gid gagwa. Oo. So mayo lang gid gani kay ang tong natabo kay sir may harap gid man nakabulig siya. So Maestro mo to ma'am? ang sa first year yes. Ay, so kamo mas mayo kung may visibility ka pulis naton. Yeah, Okay, sige. Thank you. Ano gid complete ni ma'am? Di paghambal So, si mo nga, ang- Bobo Jomar, paghambal yung anong sabat mo dayon? Okay. Oo, Una, Oo. So, amo na gani, no? Ang concern nila karon nga ang ilagid nga sa safety hindi no bla pag latod di mga matabo kaliwat antes nga may maresponde bumutsamp no sa aton sini nga mga Para nga way na nakabugwak. sa may Pero matabo nga- liwat, project ko na dira sa city government, City Social Welfare Development Office, joint operation sang police naton, WCPD, Women's Children's Protection Desk. Kantuan nila to ang area na dabla sa may overpass. Kag checkero nila to kung ara to mga rugby boys to nagatalambay. Pang sikupo na lang to nila. Kung minor di edad, iila sining ano kaning term sina ginagamit mong Bojomar, i-rescue. Rescueho na lang nila. Sa aton sining makuturan sang sa maglawig pa na dira kag white man ginapangayo, no? Makambal magkita nga isolated case ini. Pero ang tripping sang tawo nga sa idalom sang hindi normal nga pang paminsaron, hindi mo mapaktan. Kay kung nagahigop na siya or nagahaklo na siya sang rugby, no, lain na yung dalagan sa paminsaron niya Bombo Jomar. Why na siya nagapangilala kung anong sistema kag plastada. Drama si ti kun makauyat na sa mga matalom sini nga bagay, bisa maghuruamba ka lang abi bisan gurugunting lang na kung may punta na kag hinali yan na dosak sa imo. Ti mayo lang kung eksperto ka sa judo di panghinaw kay masibinan mo gin sa dayon, Joms? Naton, kung lantaon naton, actually may mga security guard hindi man sila hambal nga pwede nila ni masakit, no? Kaya basi kung sila pabalikan, ti gusto na sila nga magsaway-saway sa area kag di kung mas mayo nga matipon gidi, no? Sa CSWDO, ma-inform ang ila sining mga pamilya kag mapauli, no? Sa ila sila tagsa ka mapulian kaysa nga tinagatuga karon sang kangawa sa pila sini ka mga commuters sa sambit sini karon nga area Bumbutsam. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Amo na bala sa aton sini nga mga kauturan. Ang paglantaw sang mga tawo nga masami or dira nagatiner just like ni Manong Guard, kiti halos sa tagsa ka matag adlaw sa magabiara siya da. Ang iya sini nga ginasuspitsuhan mga rugby boys. Yung mga rugby boys rumbuhan nila amo na da ang overpass. Ti ginswistyo na naton nga gamiton ina para nga magsigi-sigi ang flow sang traffic bala dira nga area. Ti kay kisyo kuno mabudlay amo sini mo sadto, no? All it takes is political will mo. Hindi mo na kinahanglan nga mangin scientist pa. Ginpabutang na dagani ginproyektuhan nga isang overpass para dira magi ang tawo para nga safe sila magtabok. Wa lang ma-maintain sang maayo sa aton sini mga kuturan, no? Pero
kung mag-amom lang nga way sa nagaservice ang iya sininga purpose at yanong mayo sina, ipabakbaktan lang na, ipabdemolistan lang na. Pero siguro, mapuslan ta pa na. No? Mapuslan ta pa na. Just like sa suwestyon sa isa ko kakilala. No? Ti kabalo ka mo sang rason kuno kun nga agin. Nabasahan ko lang niya sa amigo ko. Kabalo kuno kung sang rason kung agin paatupan ang overpass sa Mandurriao. Engineer, kabalo ka? Para kuno nga kun mainit magyan. Hindi actually, hambal sa kilala ko, ginpatupan na dira ang overpass sa Mandurriao para kung magbaha kuno may butangan ng city government. Mandurriao, check! May butangan na. Sa Lapas, pirmi ka baha, ti mayo na. No? Hindi lang pagpaguba gali ang overpass dira sa may Lapas. Kay panalitan nga magbaha dira, dito lang ang temporaryo, ibutang sa overpass. Ang mga tawo. Oh, kunti mapropose lang ta pabisan magambag, kabisan chimpos tingulan lang. But seriously speaking, no? Suwestyon lang aton, operate na dira. CSWDO, police, kay dakong posibilidad nga atong bata nga to, isa man sa mga rugby boy, nga dira nagapamulya, kag hindi ta na paghatagan sang kay gayunan, no? Nga maglabot sa punto nga ini sila ang mangin violente or manakit na or mangbuno, manghold up, kag ang mga mabiktima kung hindi manunudlo, estudyante. Sa aton sini nga mga kabumbo. Prioridad nyo 7 minutos nakaligad sa takna sining alas 2. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isipamot siya mablang cover gabilin sa inyo sa maneneng nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for October 5 to 11, 2025. Isa na naman ka great weekend ang nagahulat sa sining October 11 as the Binhi Band is due to delight you with their selection and variety of rock songs sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 ng gabi sa sining Sabado.
Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plus wala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay gaparapol sa masuki sang plus wala di Iloilo. Sa October 12, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Bas! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga simpleng paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas.
Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa ilegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kag gilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa dulo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayang hapon, kids, sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Balikay na naman kita on a beautiful Thursday, August 9, 2025. How long are we to Christmas? Or pila ka adlaw na lang bago magpasko? Check there. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matters now is this Christmas we share. Mga kabombo, 77 days to go before Christmas. And I just realized, hindi kali how long, kundi nga how far. How far are we to Christmas? 16 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine. And today, balik kita sa pagdulong sa inyo sa ating mga ginakalingawan, aton source sang inspirations and at the same time sang aton nga bisan gamay lang ang nga happiness pero para sa iba niya dako gid. And of course to those bringing warmth sa ilang tagipusoon. So ginapasalamatan ko tanan naton nga mga letter senders, especially those ang mga maukod gid ginatambakan ako diri sang ilang sulat almost every day. Thank you gid. So yung iban dira nga wala pa yan naka-share, tipano na lang. Pwede ka email, pwede gid ka habol. Sang inyong mga istorya, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ang mga kasaysayan kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Si Tita Regine ang inyong kaupod and here's our song na para sa inyo tanan as I welcome you diri sa KLP. From Nino de la Paz Mas, Babalik-balikan. Good afternoon. Di sinasadyang mga mata ay nagtagpo at bigla na lang napalapit ang aking puso. Sinuklian mo ng ngiti ang aking ngiti at ang dibdib ko ay di na napakaling. Nagising ang matagal na himig. Nagising ang aking damdamin. Kaya't ako'y aasa na rin. Babalik-balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya't babalik-balikan kita. Kung alam mo lang, ikaw ang siyang naging dahilan na ang umibig ay muli kong natutunan. Malamang maya't maya ako'y nandiyan na naman. Pagkat pangarap ko'y muli kang mamasdan. Di ko man maamin ng aking damdamin, ay alam ko naman na alam mo na rin. Kaya ako'y aasa pa rin. Babalik-balikan kita. Hindi pa yun ang huli na
Marami pang nais malaman at mayroon din nais ipaalam, kaya't balikan kita. Balikan kita. Hindi ba yun ang huli nating pagkikita? Marami pang nais malaman at mayroon din nais ipaalam, kaya't balikan kita. Hindi ba yun ang huli nating pagkikita? Hanggat hindi ko pa na itatanong ang pangalan mo, babalik at babalikan kita. Babalikan kita. Babalikan kita. Yes, babalik-balikan. Nino de la Paz Mas para sa inyo. Good afternoon sa liwat. Mga kabombo, welcome again dito sa Kahapon Lamang program. First story for today, Thursday, is from Lola Iki sa San Miguel. Nangin-winner tayo si Lola Iki and we said, ano tong natabo? Anong nangyari after nakita ay natukang sa imong husband? So I guess, sumuniding iya nga paathag sa aton, kag pag-istorya sa aton, what happened? Sa ilang nga pag-upod-liwat sa iya nga husband. Siguran tayo iya nga sulat, Dear Tita Regine. Tita Regine, maayong hapon sa imo, kag sa tanan nga mga taga-bombo. Yari naman tita, ang masubo ko pagid nga kapalaran sang paglakat sang bana ko sa Mindanao. Amo gali isad to tita, wala ako nabaton sang bisan na sulat lang, kay sang pag-abot nila didto tita, nagkaingin tanda sang iya kaparis. Di asus, gindakop tanda kag prisuhon, kag ara na sila tita sa sulod sang selda. Tapos gani ila kaon sang ilang yapon, dito nagabilasyon tanda. Kag tapos nila kanta, nagabidebate sila kalawa. About tita, nagasinadya ko no, ang pareho nila nga preso, pati ang gwardya. Ana isang ulihi. Tita, ginsuspetsahan sila nga buang. Sang ulihi, ginpapauli sila, kay basi madugangan ang ilang nga pagkabuang. Abaw, tita. Anay ka nakapauli na sila, nagsiling ba na ako, timig. Kung wala kita nagpabuang-buang, siguro dito pataton sa mabaho nga presuhan. Nagkadlaw tanda nga duha tita. Kagamo to, nasang pag-abat namon sa iya, didto na siya sa balay sang iya magulang, kay nalagyutan na sa gera, kay nagainaway ang rebelde nga Muslim kag mga soldado. Kag sa tuig 1973, nalipay gid ako sa adto tita. Kay abi ko, wala na sang trahedya sa akon nga kabuhi, pero hindi gali. Kag sa tuig 1979, nagluib ba na ako sa akon tita. Nangirida siya, kag may anak sila. Abaw tita, hindi ka magpati. Kaisog-isog sang iya kirida. Tita, kinsurong natakan sa balay, kag hangkaton nga maaway. Abaw tita Regine, abi mo, way takon magbato sa iya. Kag tudok sa tagipusoon ko, ang pagtugyan ko tita sang akon kabuhi sa gahom sang Ginoo. Kag sige iagid singgit sa akon palapit diri, kay maaway kita. Pero waay kita akon pagsabat tita. Sige lang akon pangamuyo sa Ginoo. Nga kun ano ang himuon sang kirida sang bana ko, ikaw gid og Ginoo ang magluwas sa akon.
Sa imo gahom kag kaluoy Ginoo ang akon kaluwasan. Muna ang akon pangamuyo. About tita, nalipay ako kay nagpauli ang akon bana nga namanggas ang mais. Naguntat ang iya nga iritar sa akon nga maaway. Kag nagistorya sila sang bana ko. Tita, sanglit antad man gawa ang amon balay sa karsada, hindi man ako makabati kung anong ilang nga ginaistoryahan. About Tita Regine, hindi ka magpati. Sang paguntat nila ka istorya, about tita, gulpi lang sang babaye, ginbunot sa iya hawak ang 38 ka kalibre nga pistola. Tita, ginbayaw niya, kag itaya sa akon. Pero bana ko tita daw lipong. Why, agin tita ginkuha ang pusil sang iya kirida. Sige, suga kirida, may pusil. So nagsinggit ang babae sang bana ko tita, kag magsiling, JR, patsyon ko ang asawa mo. Dala pitik sang iya pusil. Why, takon tita malagyo. Ara man takon gyapon nagatindog nga daw estatwa. Kag akon lang gid ginhambal, Ginoo, luwasagid ako. Sa kaluoy sang Ginoo, Tita Regine, waay maglupok ang iya pusil. Baw, mayo lang gid, no? Pero kung naglupok abi tita, kag naigo ako, ay patay takon kung naigo ako. Tita, anay kay waay maglupok ang iya pusil. Ginbayaan niya ang akon bana, kag magdagon-dagon pa uli. Kag bana ko mantakon, tita, pagsampot niya sa akon, naghihum-yuhom. Ay so nauna ko lang, yuhuman mo lang ako, kag intiro ako sang kirida mo. Bana ko, Tita Regine, nagapananggot na sa lubi. Kagang iya sanggot, nagasabit sa pertahan. Sa amo to tita nga mga tinion, waay ko bala tita kuhaa ang sanggot, kag igurhab sa iya alupnan. Abaw tita, hindi ka magpati, nagsumpit ang dugo sa iya alupnan, kag nagaagay ang dugo sa iya batiis. Waay takon tita pagdipara. Natabuan nga yara ang iya utod, nagapaharab sang kabayo. So naman ana nga napila si JR, aging kuan niya sang puso sang sagi nga tundal, kag tuktukon, kag ihampol sa pilas ni JR. Tapos bugkuson sang hugot, kag nagsakay sila sa kabayo, kag magpabulong sa Surala. Nagalin sila alas 10, nagpauli sila alauna sa hapon, kag may bandage na ang iya pilas. Pagsampot niya sa akon, tita nagahilibion, kag makuon, inday, andot ginlabo mo gitakon haw? Naghibi, takon tita kag magsabat. Aba, JR, why mo gitakon a pining, aging tiro takon sa imo kirida. Te ko naglupok abe, kag naigo ako, kundi patay gitakon. JR, kung amo man lang ina, nga patsyon takon sa imo kirida, mabulag takon sa imo, mapauli tamon sa Iloilo, kag ubuson ko kadala ang mga bata. Waay ako sang ibilin sa imo. Buwas, mapauli ako. Tagai kami da sang amon inugplite. Doon di ka magpati, tita. Doon mo ano siya sang hibi. Hindi siya gusto nga bulagan ko siya. Ay, pero naglakat, gintamon tita. Anay, kay dito na kami sa pantalan sang Cotabato. Maayo, kami barko nga Elcano. So, amo na ang amon niya ginsakyan. Siling ko, Ginoo, ubayan mo gid ang amon pagpanakayon. Naglakat ang barko alas 10 sa adlawon, kag sa alas 3 sa kahaponanon, ari na kami sa Iloilo. Nagpasalamat gid ako sa Ginoo sang dako, kag ginpamatian gid niya ang akon pangamuyo, tita. Sa malipot ko nga pulong, pag-abot namon sa Santa Teresa, nagahilibion ang akon utod, kag magkuon. Iki, andot ay giti mo maglisensya sa amon, nga maagtutin nyo sa Mindanao? Ti kung may natabo abi sa inyo nga malain, way tamon ti ipanagapan sa inyo. Hindi kagid magliwat iki, palangga kagid namon. Nagahibi ako kag mamangkot kung paano ang amon tatay kag nanay, kuon na, iki, way nakita sa mga ginikanan, urot na sila mapatay, kay gin-iltor sila, way sila madala sa hospital kay marayo.
Masubo kita ni tita kung akon panumdumon, kay buhi pa sila sang akon paghalin. Pagbalik ko tita, wayron takon ti tawgon nga mga ginikanan. Kag nagahilibi on takon magkuon sa utod ko tita. Abaw nini, kung ay takon sang swerte, pagtiro sang kirida ni JR sa akon, kung naglupok ang naigo ako nini, patay gid siguro takon, kag waay naguro taton magkita ay nini. Kag diri na lang magatapos ang masubo ko nga kapalaran, kag maayo gid tita, kag gintagaan gid ako sang Ginoo, sang malawid nga kabuhi. Kundi nakapadala pa ako sang akon kasaysayan sa imo tita, kag madamo gid nga salamat sa pagbasa mo sa malawid ko nga sulat, tubtob sa liwat. Salamat gid sa imo, ang tagpadala, Lola Iki, sang San Miguel. Puwerte man ang babae sang asawa at sang bana mo no, isog-isog katama. Pag desidido gid siya nga patyon ka, kay tigitiro yagid kaya may lang way naglupok. So prayer is so powerful, no? Sus, amo na tong imo nga pagpatad sang kabuhi mo kag sang bata mo nga maglakat ka mo to, gani ka mo kapabalo sa ginikanan mo di nga Mindanao gali yang inyo nga diretsuhan, hindi kay sa utod mo to sa antike, no? Kung natabo to nga ti, sa to panakaton ka mo nga nagunta tong barko to, kag may natabo abi, for example, palayo lang to, no? Pero ti wala man to yan natabo nga naglugdang abi ang barko, ay tiway gituod sa gapan ang imong nga pamilya, kay tiway sila kabalo nga nagpamindanao kaya sa pagabalo nila to ya nga ti mapaantike ka. So after sang imo nga grabe nga desire nga makita ang imo nga husband, even if hindi ka katultol sang imo nga kaladtuan, pero nagpatad ka gid. Taposan mo lang na iagali ang inyo nga maabtan sang inyo nga pag-upo didto. Ay nako, nang babae tana. Tapos isog pang babae, no? Ikaw pa yung iya nga patsyon. Di ano ba? Paano nagbalikay ka mo sang imo bana? Dapat may part 3 pag ini, no? Ang imo nga istorya diri sa amon para nga maging klaro sa amon ang tanan kag ano ya ang natabo sa babae nga ato. Ginapas kadi sang bana mo or naging sila na lang gidto sang iya nga babae didto ay ambot. Ado ka interesting man mahibaluan. So basi may tiyempo ka na, no? Lola Iki, paapas lang Salamat gid, and you are right, no? Ikaw ya subong buhi, sakit lang kay ti paghalin mo buhi pa mga ginikanan mo. Tapos pagbalik mo di wala na sila. Pero okay lang na, no? At least nakapuli ka mo sa imong mga kabataan, safe ka mo kag nakaplagyo ka mo to. Sa kapintas to sa babae, kag daw hindi makabalo ang imong husband mag-apin sa imo. Anyway, sige basi may part 3 pa da, interesado gid kami. Salamat gid Lola Iki sa San Miguel. Oras naton mga kabombo, it's 2:33 in the afternoon. Magapanabala kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo. Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for October 5 to 11, 2025. Isa na naman ka great weekend ang nagahulat sa sining October 11 as the Binhi Band is due to delight you with their selection and variety of rock songs sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 ng gabi sa sining Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay gaparapol sa masuki sang plaswala di Iloilo. Sa October 12, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus wala di Iloilo,
we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Ikaw ba lang nakatoka nga magtigang sa balay? Ginaula mo lang bala ang tubig nga ginagamit mo para sa pagkili sa bugas? Tipuna bala ina kay mapuslan pa na sa iban ilabi na sa mga tanom. Nutrient-rich ini nga tubig kag masadyahan gid ang mga tanom kung ibunyag mo ina sa ila. Bisan na ginagamit mo gani sa paghugas sa mga lulutuon. Kangay sang isda, pwede mo gid ina mapamunyag. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SAN Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahiran ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yun, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SAN Liniment Oil ay mahusay. Sanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SAN Liniment Oil, gawa ng SAN Marketing. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini. Dear Tita Reg. Good afternoon. I love your afternoon program. Kag nakapadala ako sang akon nga una nga sulat sang 2023. Tapos kinbasa mo sa the same year. Tapos in another time sang 2024. So tita, this is my second letter telling of another chapter sa akon nga kabuhi nga nagapati ako. Pwede gid nga makaserbe as eye-opener sa iban and learn life lesson from it. Actually, this week, or was it last week, ang may nabasa man kita, no? Another story coming from you about sang imong apo nga nursing. Okay. To begin, nangin widow ako or nabalo ako sa 2017. Ang akon una nga apo, ginupdan niya ako sa balay. Samtang nga nagatapos siya sang iyang pag-eskwela sa kolehiyo. By God's will, after sang iyang graduation, nakapasar siya sa NAPOLCOM exam. Kag nangin pulis siya sa 2022. Soon, nag-start siya create sang iyang kaugalingon nga pamilya. Naghalin siya sa balay, kag nag-upod sila sang iyang asawa sa isa ka lugar. And soon after, ang pinakamagulang ko naman nga babae nga apo, nag-move in bilang bulos sa iya. First year nursing siya sadto, kagang iya nga tiyo dito sa Canada, amo ni siya ang nagapa-eskwela sa iya, nagabulig sa iya nga school expenses. Apang, by twist of fate,
and caught in a web of ill luck, medyo ginmalas, so ang iya nga angkol nag-stop sa pagsuporta sa iya. Ang amay sinis ang akon nga apo is just a family driver sa iya pakaisa, kag sa iya nga tiya, while ang iya nga mother is a housewife. So she has a younger sister sa junior high. Surely, ang income sang father hindi gid ka-sustain sa needs sang family and even sa iya nga schooling expenses. Out of love and compassion, I took over the responsibility sa iya nga pag-eskwela sang second year siya. Bale, ginbuslan niya ang akon pulis nga apo. Kag nag-share kami sa the same bed kag kwarto. Ang ila nga balay actually is iping man lang sa akon. So, things went smoothly sa mga pila ka bulan. Apang, sang ulihin na, nabalaan ko nga ti nagasalipot-pot gali siya yagwa sa balay during unholy hours. Sa kagabihon, no? Kaginabayaan niya ako nga isa lang. Sa rason niya, nga hindi siya kuno katulog sang maayo dito sa akon. So natabo ini several times until nga wala na siya nagatulog upod sa akon. I did not mind it at all because safe man ako ya sa amon nga balay bisan isa lang ako. Sang third year college na siya, ang iya sini nga mother nag-obra bilang stay-in housekeeper sang akon nga sister-in-law sa Haro, kung sa diin ang iya nga tatay sini was also the family driver. Luckily, ang sister-in-law ko took over the responsibility sang iya nga mga balayran sa eskwelahan. So ang ini nga mga expenses recorded initanan for further payment in time when she felt sa mga times no nga nahuya siya or nakulbaan siya nga magpangayo no sang kinahanglanon niya, ti ako ang nag-cover sa requirements for duty, paperworks niya, etc. Tapos mangayo ini siya sa akon nga wala man ako nag-refuse. So it was late last year sang ang iya nga mother nag-share sa akon sang iya nga rason sang iya nga anak kun nga ako no nga naguntat na tulog upod sa akon kay ang akon bala nga bed 4 feet wide man lang, di kabalo ka naman tita Regine. She is one person nga kinanlan niya ang space sa bed, no? Mas dako nga space sa bed. Di kay kung matulog siya daw boxer siya nga ti giving punches left and right or kickboxing nga naga-spread sang legs for a flying kick. Kag daw sa motorsiklo bala in a drag race heading different directions ay ambot. In short, kahulagan gidya magtulog. Tapos hindugang pa sang iya nga mother nga nagmuno siya kuno nga ti nagbutang ako bala sang ulunan between us, daw ulot sa amon, nga ti ka-inconvenient kuno tuya para sa iya kahit hindi siya maka-move freely. So nagsurpresa ako no nga mabatian ko ini because I need a comforter para nga dira ako ibutang no or dira ako maghigda sa aching because may aching shoulder ako para nga mabuhin ang kasakit nga ako nga mabatyagan. So I never thought nga hindi ganito siya no komportable sa atusad sa amusad to kag she would have ill feelings with me. So sang ang iya sini nga tiyo kag ang duwa sini ka bata nagbisita sa ila early last year through sa ilang mother sa isa scheme or sa patigayon sang ilang mother, nagstay ini sila sa balay sang akon nga sister-in-law, which I rather think nga daw ka inappropriate, daw hindi tani husto. Kay ang ini nga balikbayan, hindi man niya blood relative sang akon nga sister-in-law.
he is a complete stranger sa tag-iya sang balay. Ang akon nga daughter-in-law dapat wala nag-dare to make his brother or her brother and kids stay sa iya workplace as if it were a hotel. Di medyo kakulangan sa pag-iisip. May two apos nagbiya galis ini sila sang ila nga balay without telling me, no? Or sa balay, nagbiya nagahalin ini sila sa balay nga wala sila gapahibalo sa akon kundi sila makadto for that day. So I was left in the dark and I have observed that they seem to hide from me, no? On reasons nga why man ako kabalo. Tapos ginasirado pa nila ini ang ilang nga jealousy sa window nila nga nagaatubang sa akon balay. So dumabalaan ko kid, no? There were people inside with the light on and shadows moving. Tapos why man ini sila nagasapak sa akon when they come home from nowhere? Tita Red, why gid ako sini nagkomprontar sa ila about sang ila nga mga actions. Nagakontinue lang gid ako yang nga mag-observe silently, waiting for them to initiate a move, but why sang may natabo? So these actions puzzled me a lot. Ano nahimo ko nga sala sa ila? Is this what I deserved for the seeds I had sown? Hindi ako nagger nor a mean person. I am even a smiling-faced nga woman, understanding, and never a slave-driving person. Why ko ni sila gani ginapaubraya sa akon balay? I never thought of anyone nga house helper doing services in exchange of favors from me. Why gid ako sina nagatreat sa ila, something like that. So what could make me happy is anything, a word, an act that comes from the heart. Showing me respect and love are more than any priceless items she may think to impress me. I'm a simple person with simple needs. Happy kuya with what I have, with what I can afford to buy. Why na kuya naga-aim for what others have, kung ano man ang may ara sila, what good life they live, what rich clothes and jewelries they wear. So, I find contentment in sharing myself, my time, my skills and abilities nga makadevelop sang iban into good, performing, productive individuals like my students, especially akon mga apos. So, I took over the responsibilities of their parents wholeheartedly sa akon nga desire to make them successful persons someday. So nasubuan lang ako to know the real persons in them. They have been dishonest gali with their feelings and thoughts for so long a time, but the truth has set them free to make pretenses, to keep up acts of goodness, etc. It is also tiring nga magpanumdum ka kag maghimo ka sa mga butang against one person's will. Well, Tita Reg, life is a game. Kag ginabaton ko, I am a loser. But then, being a positive thinker, I expect a further coming, even over the loss with God's help. So without regret, without remorse, I still wish her good luck as she starts climbing the stairways to success as a registered nurse. Kabay pa, no, nga she would stay humble, thankful, and prayerful for God's guidance. So thank you for reading my letter, and God bless you, from Bebs. Well, Bebs, namigid na, no, that you continue to pray for them, be happy for them, and wish them all the luck in the world. And let go of any bitterness, of any ill feelings. But feeling ko, no, do wala ka man sa amo sina, no? Because you said, ikaw yaw, ay ka sa may ginhimo, ay ka may ginhambal, ikaw nagbulig ka, no? Out of your love
para sa ila kag gusto mo lang no nga ti makabulig sa ila para nga maging successful man sila someday. So let's pray nga ti maging successful gid man sila someday. For the meantime, ikaw, you said kontento ka naman with what you have, with what you are doing. So stay happy. Okay? Salamat yun sa imo, Bebs, for another story shared diri sa KLP. 50 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang kahapon lamang program, still with Tita Regine, pagkatapos sa pila ka importante ng mga pahibalo. Kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra. We have 53 minutes after 2 o'clock, mga kabombo. Sige, Ash, with us a short time, pwede tani nga dala sa ang sulat ni Lola Amparing. Actually, sugpo ni siya sang kahapon niya, wala ta na diretsuhan man, no, for way na kita sang oras, but anyway, this afternoon, sige. Sugpunan to ang iyagin share sa aton. From Lola Amparing, Dear Tita Regine. Tita Regine, may nadumduman ako nga naagyan ko bago lang matapos ang World War II sadto. So gini-invite ako sa akon nga close friend nga mamiesta sa ilang barangay. Siguro mga 3 kilometers man ang layo sa Banwa. Nagkato kami sa ilabaylihan sadto kay amo natabuan nga may contest. Pataas-taas ang box supper. Kag ang pinakamataas amo ang maging Queen of the Night. Karon, yun pa entra ako sa contest sadto.
Tita, kinahanglan may talent ikaw. Wala labot sa pataas-taas sa price ang box upper. Tititang akong talent, nagkanta ako. Kag ang nagbongga naman sa box supper, ang sarhento sa Philippine Army nga naluyag sa akong santo. Oh wow. Tita ko naman ang nagdaog. Kag ang elder brother ko lang ang akon nga konsorte. Abi mo tita, ang duha ko kadama ko nagagawn na sila sadto, pero wala man sila magdaog. Pero ang supporters ko sadto, ang amon principal sa high school, kagang barangay officials, tita. Without expectations, nga ti mamiesta lang kami kundani, pero naging queen of the night ako sa fiesta celebration. Abi mo tita, perme, ako iya nag-participate sa kung ano-ano nga mga celebrations, tungod wala ako iya huya-huya. Kag tungod nga may talent ako sa kanta kag saot. Amo na gani tita, kung may talent ka, kag hindi ka mahuloyon, mapilian ka. So amo na gani kinahanglan, bisan diin ka magkadto nga celebrations o programa, kinahanglan ready ka mag-speech, magsaot o magkanta nga wala huya-huya. So Tita Regine, baka inis na inis ka na sa pagbasa ng aking kasaysayan. Bakit naman ako maiinis? Lola Amparing, gayahom gani ako. I have to close now with all my best regards, kisses and love sa imo, sa family mo, and also sa mga palangga ko man nga mga letter senders, kag tanan nga mga listeners. So may God bless us all lovingly, Lola Amparing. Banang may talent, kag damo admirers, te. Si Lola Amparing pa. Anyway, good afternoon sa imo dira liwat Lola. I'm sure okay gid siguro imo pamatsyag, non-stop ang pagpadala naman sa mga letters. Sige, enjoy life, di ba? Sa inyo man yung mga istorya dira mga kabombo, you may also share through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat sa gihapon ang mga kasaysayan kagipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa ating liwat ng Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Liwat mga kabombo, 77 days before Christmas. Up next, ang inyo naman nga ginalook forward nga mga dramas every afternoon pagkatapos ng KLP, syempre si Tuyang Ermitanya, pagasundan sa Provincial Jail, kag sang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Balikay kita liwat tomorrow. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.